Hello, nan dam cio hna maw? Ramchung ramleng nan umnak cio in ka hin rungtlang au thawng nan kut kan rak tlaih ṭhan hna. Uh, tuzan he uh, ka hin uh, screen ah cuangmi he nan vun kan hmuh dih ko e. Tlawmpal theihternak ti zong an vun i tuah lai i uh, tlangaunak in kan vun i don ṭhan hna. E, a zei dangdang kan kal hlan ah Hakha CDF cu kan chim lang rungtlang au thawng cu Hakha CDF in North America Hakha CDF Hakha North America nih khan tuahmi channel a si bantuk in khan ka han kan nih Hakha CDF cu Hakha peng vialte le Hakha khuachung i khuasami vialte hna i cawlcanghnak update i tuahnak le Hakha CDF ca i tlangaunak si timi kha karlak ah theihternak bantukin ka vun tuah ṭhan duhmi si. Ka hin theihternak kha vun i tuah lengmang cio a si ko nain tuzaan hi theihternak kan vun i tuah ṭhan ko lai i ka hin a hleice in tuzaan i bia kan, kan ruah hnga dingmi a kan ruah dingmi hi Reverend Ngun Thawng Lian si lai. I amah kha amah nih theih ding a ṭhami mipi nih hi vial cu kan theih ṭha ko timi vial tiang kha khoika a um i zei rian a ṭuan i fa ka nei hei ti bantuk pawl maw kha bantuk kha amah pastor pa kha siapa kha sia thawng kha caan kan vun pek la theihternak vun tuah ding kan vun sawm. Hmasa bik ah CDF Hakha a kan hruaitu vialte hna seh, tuzaan caan ah a kan ngaitu mipi nan dihlak cungah atu bantukin caanṭha ka hmuh caah lunglawmhnak nganpi ka nei. Ka min cu Ngun Thawng Lian a si i ka chuahkehnak chuahkehnak lei cun ka pa hi Sialam, ka nu hi Farrawn. Ka ṭhannak cu Thantlang le Hakha si i ka khuan ka hal paoh ah ka buai zungzal. I chim awk ka thiam lo. Le atu chan cu khuate lei si kha i uar caan si caah khan a duhmi nih Sialam an ka ti, a duhmi nih Farrawn an ka ti. I ka lunglennak bik cu Thantlang le Hakha si ko. Ka ṭhannak zong si caah khan i mah kha ka chuahkehnak lei le ka ṭhannak si i ka umnak hi ka chuah kaan kua 94 tiang kha Kawlram ah ka um i khan kuali in kum 2002 tiang kha India ka um. Cun kum 2003 khan kum 2011 tiang kha Japan ah ka um. I kum 2011 khan ka han Australia ka um. I khakha a tlangpin caan ka hman ning cu si. Cun chungkhar ka nei i fa pathum ka nei. Ka fa upa bik hi Cung Ṭha ti si. Cung Ṭha Lian. Cung Ṭha pa ti kha a tlangpin an ka auh deuh ning si. I cucu cun ka rianṭuannak hi Lai Church zongah rian ka ṭuan. Cun Kala Church zongah khan rian ka rak ṭuan bal. India kum lio ah cun Mirang Church zongah ka ṭuan. Cun Korea Church zongah khan caan tawite kha ka ṭuan. E, khakha ka rianṭuannak a tlangpi deuh kha cu si. Cun ka cawnnak lei ah hin cun India ah khan siangkai cun Japan ka um ah khan MBA kha caan tawite ka kai nain ka tlamtlinh lo. Hika Australia ka phanh hnu tu ah hin law lei zong kha ka cawng pah, cun theology lei zong kha ka cawng ṭhan. Cun tikhan a hme tete a dangdang zong kha ka hei cawng pah. Le cucu keimah ka sining a tlangpi si. Le hawikom naihniam deuh nih hin cun Cung Ṭha pa ti deuh khan an ka kawh i Sia Thawng tinak hmanh Cung Ṭha pa an ka ti lo si le ka hawikom nih hin cun Kawi Thawng an ka ti i ka ngakchia tein Kawi Thawng Kawi Thawng ti kha kai ziak ko. I a kan ngaitu vialte seh kai upa vialte hna cun hla kan sakpiaktu kan farle zong kan hmuh khawh hna caah lunglawmhnak nganpi ka nei. Siseh, kan i lawm tlamtling tein na vun kan tuah i Australia lei he theihternak an i tuah tawn hin nupi pakhat te ka ngei ti he chim an hmang i tuzan cu pakhat te ka nei ti na vun chim lo ca ka phundang deuh na vun chim kan i lawm ti kha vun siseh law ka hin vei ah Thai kha theihternak vun i tuah ding khan te mi thar deuh mi tu kha kan vun ti ko lai i Thai kha theihternak i tuah ding ka vun in sawm ve ta. Aw, ka min cu B. Lalṭhachin Sang si i ka khua cu Sangau a si. Atu ka umnak hi Aizawl ah ṭhu dir lio mi ka si. Siseh, siseh kan i lawm. Ka lawm tuk. Kan vun in hal ṭhan te lai. Ka han Sui, nang kha vun i theihter ṭhan ta law zaangfah tein. Ah, keimah cu Sui Hlawn Rem ka si i Sisui an ka ti. Ah, ka khua Sopum a si Thantlang peng, Vanzang tlang chungah hramthoknak bik khi ka si. Le atu hi Aizawl ah khua ka sak lio te si. Kai lawm tuk. Siseh kan i lawm. Tuzaan ah ka hin pathum hi kanmah chungtel chung si lomi kan ti lai cu biatak te an caan ngeihchunh te a rak kan cheumi tahchunhnak ah kan nungak pahnih hoi hna cu mitku phak lo in te mitku vui lo in te a kan thawhpiak mi an si timi te zong kha a karlak vun tan ka duh i ka hin kan i a dang a ṭhumi cu kan vun i thei pah lengmang ko nain Pu Fung Hmung nangmah kha vun i tuah ve ko la cu Pu Van Hnin zong kha a tawifelnak tete tun kan vun i tuah lai. Cun U Siang zong kha a herh cun vun i tuah chih ṭhan ko law tikhan vun kal ko hna selaw mah di cun Susui nih khan hla fungkhat amah nih aa timhmi fungkhat te a kan sak piak te lai. Ok, theihternak caan na vun ka pek ve ca ka lawm. I tuzan caan ah hika Hakha CDF dirkamtu upa hna nan zate siseh, chawva na dirkamtu mipi nan zate siseh, ramchung ramleng nan zate siseh, ka in upatnak kan pek hna. Keimah ka min cu Fung Hmung ka si. Hakha ka chuahkehnak Hakha ka si. Hakha Dawrthar sang ka si. I atu hi New York State Buffalo ah khuasami ka si. Ka fa min cun Thawng Thawng Pa tiah auh khawh ka si. Cun hika i Sia Thawng siseh, cun kan far kan fale Sui le Thai siseh, kan i lawm taktak. Nan caan nan peknak cungah kan i lawm i hi caan nan peknak cung zong ah hin kan bia kan Pathian nih taksa ngandamnak in pe hna seh law hmailei ah hi nakin ram le miphun caah in hmang chin ko hna seh ti kha lawmhnak bia tawi te he vun chim chih ka duh tampi ka lawm. Pu Van Hnin. Kan vun pe ve le ma. Sisa ti sia cun ka han sia thawng te la kan nau le pawl kan nau nu le hla kan sak piak tu hnga ding nan cung kan i lawm tuk ti kha pakhatnak ka vun chim ta ka vun duh. Cun rian ṭuan ṭi hawi hna zong kan vun hmu ṭhan hna i hi bantuk i hmuh ton khawh lai hi minung kan si bantukin vawlei cungah cun ruah khawhmi a si lo. Pathian thawng kan vun i tong hna kaa lawm. Cun khuaza ram kip in Halkha peng kan tlang aunak te a kan zoh tawntu nan cung zong kan i lawm i atu ah na kan zoh hnga dingmi nan cung zong kan i lawm tuk hringhran ti te kha vun chim chih zong ka duh. Keimah ka min cu Pu Van Hing ka si. Atu ka ṭhut dirnak hi Mexican Lansing ah a ṭhu liomi ka si. Halkha lei ka khua cu Halkha Cawbuk sang ka si. Tite kha ka chim khawh tawk siseh tampi kaa lawm. Siseh kan i lawm U Siang. Siseh keimah zong kaa lawm ve. A kan zohtu cheukhat nih cun nan ka theih pah ko lai nain tuzaan hi kan hawi lila kha mit thar nan um caah khan keimah ka min hi Pa Siang ti an ko. Cun hika hin Kawi Thawng le Ṭhai ca khan mithar ka si Sui Sui cu kan i thei cang kan hnu zar in te. Hakha CDF timi hruainak ah i hruainak ah hin North America Sport Team Group ah hin chairman dirhmun in atu lio te hruaitu ka si timi te kha chim ka van duh. Cun Ṭhai zong kha si sangau hi nan khuai ka phan peng nanmah pawl chuah hlan ah ka um tawnnak si timi te kha chim ka duh. Sangau Pangrang Lungpher ti hrawng hra khi ka phak lo nak um lo van lai phai ti bantuk te rak um bal ve mi kan si timi te kha chim ka duh in tu zan kan telpi cha kan lawm. Zei kan te lai cozah sorkar ruangah tipi ne kan dan cha khan unau kan si ko na tin te ramdang ramdang ve kan um na tin that ni chet ni ah kan lawmhnak ni kan ton ah siseh tu bantukin hleicen ralzam tam tuk kan van um lio ah khuatlang lei unau hna kan ṭanpi nak cung khan kan i lawm timi te kha vun chim chih ka duh. Thai cungah cun se koi thong cu kan mah mi deuh van sa khan te a bia tu kha tam deuh kan ngai ti hna lai ka lawm. Siseh, U Siang lawmhnak tampi kan nei. Ka hin Chan Chan Jacob pa kha theihternak na vun i tuah duh na vun i tuah ve lai maw? Or behind the scene dan um ko lai. Siseh, atu i Chan Chan cu ka te na mui vin lang ta request kan tuah chim ka duh mi te. Se tu he se thai le zemlo si sui kha atu i chan thang a timi chan chan timi he CCN channel nei mi zei kan te an president si kan ti lai cu te CCN channel a neitu si cun kan mah team he kan telpi amah nih kan tui kan lai policy kan tuah piak kan dirpi zei poah kan ṭanpi timi kha chim ka duh i tuzan ah zei kan ti lai donnak ca a ti i sui sui kha dollar 50 an ṭhenh cun hika hin ṭha i kha US dollar 50 ve an ṭhenh hna timi te kha vun chim ka duh cun si mah pin zong ra thluahmah lai cun a kan zohmi kan hawi le zong kha hika hin tuzan chan ah kan hnulei background ah khan zel number 704-794-7628 timi kha um ko i mah ti ah khan Hakha CDF ta siseh cun Thai le Sui Sui lawmhnak ah si panghra ti zong nan theh ko India phaisa cu tam ngai chuak lai mu sapa capo lo tein khin te i dawtnak cio si mah ti kha ka lawm kanmah team nan cung ah ka lawm timi te kha kan lak ah vun tan ka duh i Cun Thai kha pakhat te chim ka duhmi cu mah kan nih kan live i te popular ti bantuk mi tampi a sang tel cuan an lo mah se kan nih kha thlan Hakha CDF ralkap kha thlakhat an budget kha in zing tala US dollar in noi khat zel kan zon sak ma ca khan biapi tuk mi si lai tlang teinak a timi te kha te nangmah na theih ding intro ka vun tuah na kan telpi ca tu cun kan i lawm timi kha chim ka duh siseh. Sir Siang na vun chim me tlamtling tein Theihternak kha vun kan vun i tuah dih ngawt cang ko e a dangdang kha cu bia biaruahnak khan kan vun kal thluahmah ti lai i ka hin biaruahnak kal hlan ah Sasui kha amah nih aa timhmi te hla fungkhat sakpiak dingin kan vun sawm ta lai. Hello, tuzing ah ti bantuk in caan ṭha ka hmuh ṭhan ca khan kai lawm tuk ti kha ka van chim duh. Ka music kha ka van chuah la le a ra hnga maw rat ah cun nan van ka chimh la aw zaangfahnak tein. A din deuh tlawmpal. Tha ve. Yeah, good. Good. Himnak hmuh duh ah hor thuk tlang sang kip kan pan. Khuaza kip kan cuan dornak hmun kawlit hmanhseh hawi dawt kan himnak caah minung thil ti khawhnak bochan a tlak lo Bawipa ṭhawnnak kut lawng kan himnak Deidora lian le zawtnak ṭihnung hmun kip mithmuh kuttong in kan ton cuahmah nun sifang in khuaci kan mui na beisei in chuk le cho cu kan pan cio beidonghnak phen ah zeizong tuah kho tu Bawipa kan ngeih caah hna a ngam ko. Nihin kan vawlei khuacaan si can ning ruah ah thinphang thlen lo le tuksum in kan um i serem lo dirhmun kan phan mu maw kan biak zingnu aw na za kan chan lo na thlatang ah him in kan chia ko leido ra lian le zawtnak ṭihnung phun khi mithmuh kuttong in kan ton cuahmah lungsifang in khuaci kan mui na beisei in chuk le cho cu kan pan cia beidonghnak phen ah zeizong tuah kho tu Bawipa kan ngeih caah hna a ngam ko. Kan chumtual rawn ah zawtnak ṭihnung ral le ral Numai her ngam lo dirhmun kan phan e Panh ding lam kan ngei ti lo Bawipa. Nangmah lo khamh kho tu lei ah kan ngei lo. Na ṭhawnnak mual rul langhter ko cang. Leido ral lian le zawtnak ṭihnung phun kip mitmuh kutong in kan ton cuahmah. Nun sifang in khuaci kan mui na beisei hit chuk le cho cu kan panh cia. Beidonghnak phen ah zeizong tuah kho tu Bawipa kan ngeih caah hna a ngam ko. Him, himnak hmuh duh ah hor thuk tlang sang kip kan phan. Khuaza kip kan cuan dornak hmun kawl in hmanhseh hawi dawt kan himnak caah minung thil ti khawhnak bochan an tlak lo. Bawipa ṭhawnnak kut lawng kan himnak leido ral lian le zawtnak ṭihnung phun khi mitmuh kuttong in kan ton cuahmah. Nun sifang in khuaci kan mui na beisei in chuk le cho cu kan panh cio. Beidonghnak phen ah zeizong tuah kho tu Bawipa kan ngeih caah hna a ngam ko. Bawipa kan ngeih caah hna a ngam ko. Amen. Kai lawm. Kan i lawm kho tuk, a ṭha kho tuk, lawmhnak tampi kan nei. Zingka thawhka zong i ṭha tein hla sak khawh cu hla sak thiam nan si hrimhrim ti kha vun fiang e na cungah lawmhnak tampi ngei. Bawipa nih in hmang chin ko seh. Kan lungdonghmi phe nih kan neihmi kan nih zumtu cu Bawipa a si caah khan Bawipa kan ngeih paoh ahcun zeizong vialte kha hnangam tein kan kal kho ko, zeizong vialte kan tei dih khawh ko timi te kha fiangfai ngai tein hla in a vun hlawi caah khan keimah pumpak zong thazaang ka lai. Ku Fung Hmung hna cu cawl huaha men lo tiah rak i thui len ve ko a vun a zia tuk e si a nuam. Ka hin vai ah biaruahnak le kan vun kal ko lai e. Sia Thawng vun ti zong kha ṭha ko i Cung Ṭha pa ti zong hi ṭha ko i Cung Ṭha pa ka vun sawm lai. Cung Ṭha pa he an nu he keimah he siangkai ṭi khat te kan si, ṭafar zong kan si. E, night study zong um ṭimi kan si. Atu bak he a voi khatnak ti te Zoom in kan i hmuh si ve cu. Cu zeidah night study ti theng theng te chim hau te. Rian kan ṭuannak kha ka ti cu kan siangkainak kha. Night study khi night study ti cu kan nih kha a sawng taktak i a kaimi kan si lo. E night study kan rak kai bal ve. Tiang zong kha rak kai ṭimi kan si ti kha ka vun chimnak kha si. Ka hin sia thawng zong cung ṭha pa zong ruah lo pin kan vun i tong i keimah pumpak zong in ka tha a tho, ka lawm, ka lung a hmuih. E, na background kha tlamtling te na kan chim dih lo nain na vun tanh khawh te a si ahcun tahchun ah atu lio kha bia hramdomh nawn bantuk i offline kan vun chim khan mirang chat bak ah ṭuanmi hna kha vun si ti kan kha bantuk te zong kha a karlak an duh le na vun kan share chih te lai i atu lio kan dohthlennak hi a vun kal cuahmah si ko kaw nangmah naa timhmi na vun peh deuh hlan tiah question bantuk deuh in si lo si le ruahnak ka ti lai cu te ruahnak vun na ruahnak vun hal ve ka duhmi cu tu he dothlennak cu a kal cuahmah i kan duh zong duh lo zongah kan liang cungah kan lu cungah a tlami a si tikah hin caan tampi ah a phunphun zeingtilai harnak tonnak um zeingtilai criticize zong ti ko tampi ton zong hi a um i Joseph lungput te Joseph te khan Mary vapa ka ti lai cu Jesuh a pa Joseph lungput te ka lung ah vun chuah ngai caah mah he pehtlai in vun chim ta duhmi cu Joseph nih kha a thli tein Mary kha an i umnak ding an i ṭhutnak ding ka let lai ti kha a rak i tim ti kha si te Bible ning in cun Bible a si caah a thli tein ti kha bia dik cu si ko Mary kha nau a pawi Cucaah naupawi hna cu lungtum bang che thah ding ti hrawnghrang ti kha cu mah si a zei zei law zei law kan ti ha. Cu zong cu ka vun thei dih lo zei si zong ah ka vun chim duhmi point cu atu ah hin dothlennak vun kal cuahmah ah hin atu ah kannih Laimi tampi hi a hmursaumi kan tam ngai. Bialo le bialo hi kan chim pah ngai i tahchunhnak ah zapi theih a herh lomi zong kha he tiah vun chim vun rel a si tiah khan bia khi online cungah khan te tampi pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak le i theih thiam lonak khi a chuak ṭheo ka ti lai cu. Hi kha kannih Laimi hi Joseph lungput kan ngeihnak ding ah hin a herh ve maw? Lih chim ka ti cu te bia dik a si ko na tin caan tampi cu bia dik zong hi thu a herhnak caan hi a um ve maw zeitin dah nangmah i ma Joseph thinlung put he pehtlai in khan kan Laimi sinah a dik ruangah a dik ning ka chim ding a si lo caan tampi ahcun hitihin hitin timi te kha nangmah nih na hmuh khawh tawk ka ti lai nangmah nih na siarem ning te khan vun kan ruah kho lo ti kha ka vun duh ngai. Eh, Siabiak bia na ka halnak kha ṭha tuk ka, ka lawm. I khaka zawn he pehtlai in cun Mirang nih khin an biafang van i hlan ta ko ning law ethical ti an timi khi ethic uh, zei kan tuahnak paoh ah a kan zul zungzal tu cu mawhphurhnak le ṭuanvo laknak le mawhphurhnak ti si. Thil pakhat kan tuah ahcun a tuahtu ka si ah maw, a tuahtu ṭimi ai telmi ka si ahcun khakha zeidah ka ṭuanvo a si i cun ṭuanvo ka neih rualrual in a ka zultu cu mawhphurhnak a si. Ka tuahmi, ka chimmi nih khan zei bantuk dah keimah cungah ka liang ah a ka khinh ṭhan le khakha uh, morally cun lungput lei in siseh cun sinak lei in siseh kha vialte kha mawhphurhnak nih a ka zulh chih zungzal caah khan um, kanmah kan Laimi chung lawng si loin mi zei bantuk miphun cung poah ah cucu a civilized cangmi ram ah an hman zungzalmi thil a si caah hi dothlennak kan tuahnak hi dothlennak ral kan tuknak rian kan ṭuannak ah hin kan chimnak ah siseh kan tuahnak ah siseh mawhphurhnak zong kan nei i cun uh, ṭuanvo zong kan nei. Khakha kan mawhphurhnak le kan ṭuanvo si caah zei bantuk a phi dah a chuak kho timi kha cu kanmah tein kan i ruah awk si tiah ka ruah. Le kha ca khan um, ngakchia tangcheu a kai liomi khi cu uh, ai tlak ning in a herh ah khan cun dantat ding kha si ko. Cun tanghra kaimi khi cu dantat ning kha a step kha ai dang ve. Le atu kan umnak ram lawng si loin ramdang tampi zongah biaceihnak zung ah khin bian ceih tawnmi hna cu uh, justice with mercy bia thil pakhat khat sualnak an va tuah tikah upadi mit lawng in an zoh lo i velngeihnak mit in an zoh chih. Kha velngeihnak mit i an zoh chihnak cu bianabia ah mi pakhat nih drink driving ai mi i kha drink driving ai mi mi pa kha cacawng lomi si refugee background in a rami si cun holh a thiam lomi si zeihmanh a thei lomi si amah bantuk cungah khan biaceih bawi nih zawnruahnak concession mercy tlawmte khi a neih tawn. Asinain cathiammi pakhat a thei ko na bu i hramhram a tuahmi cungah cun a ngaithiam bak lo. Le khati bantuk khan kan mawhphurhnak zong kha a level kha a dangdang cio khan a rak um tawn. Kha ca khan atu hi dothlennak kong ah hin uh, kan nau le hna operation an, an tuah lio bantuk hna i a herh lem lomi hna tlang kan va au len ah khan cun an nunnak tiang hmanh kha a dih khomi a si caah kha bantuk zawn ah khan cun mawhphurhnak le kan ṭuanvo kha mipi zong nih kan i theih awk si, mi zapi zong nih kan i theih awk si. Cun zeidah a phi a si kho ti kha ruat bu tein rian kan ṭuan i thil kan ti cu a hau ti kha uh, kan i ruah awk ah a biapi tiah ka ruahnak pakhat te si kha ka zawn na vun ka halnak te ah khan. E mah khan sehlaw bia ka chim dingmi ka peh colh lai maw zeitindah si la? Vun pe ko, vun pe ko. Um ta le zaangfahnak tein koi thong van pe hlan te khan a cio pa update na ngei lama chikhat te kan kan hoi le update na vun kan tuah piak ta lama karlak tiah. Update hi ah paya Chanthang nih khan Sawmnga te vun kan hlut. Cun Chanthang ṭhiamṭhiam nih sawmnga te kha van hlut. 100. Cun Ramtin Thang nih 100 a kan hlut. 200 update van tuah awk te kan ngeihmi a si. Hi a thar in ṭha deuh in update kan tuah ṭhan te lai. Petu chantu hna vialte cung lunglawk tampi kan nei. Kan zavai peng piak hna usih. Siseh, macun kan keimah le update vun tuah ka duhmi cu si kan hawi le pikpak in ummi hna state dang ummi hna nizan ah Siang Ceu Lian nih dollar 200, cun Hniang Bik Lian nih dollar 200 zalian rak rawn caah lawmnak kan pek piak rih hna lai. Voi kan tein te kan lawm taktak. Atu i hlei in nan theih bantukin Hakha helicopter tu le tu a tum hriamnam tampi phor minung an rak thlak an ti ca khan kan mipi hna ngaimi kha daithlan awk an ṭha bak lo timi te khan an theih cemi ah remind vun kan tuah ṭhan kan duh hna cun Zokhua tu i kanmah tu bantuk North America sport team ah hin mi Santhang Zokhua cun Hakha khuachung tiah kan um hna i nizan ah khan Zokhua Area Organization nih Zokhua peng nih kan ti lai cu dollar 5000 an rak rawn ca lawmhnak zong kut vun beng rih usih timi te kha vun chim ka duh se kan unau Zokhua peng kan ti lai cu Zokhua area nan cung kan i lawm timi te kha karlak te vun i dan ka duh mi si ka lawm Lalpi pa. Siseh, update tuah kha a vun nuam ngai ka vun philh deng cu ka khan cung ṭha pa kha Sia Thawng biachim kha ngaih nuam tuk e vun peh lo ko ka vun ti nak kha si Sia Thawng na vun peh hlan ah naa timhmi na vun peh hlan ah comment bantuk si lo le vun belh chap ka duhmi cu atu online a kan zohmi a kan zoh liomi siseh kan zoh te dingmi si hna seh atu nai kan vun theih bantuk khan kanmah nih kan tuahmi kan chim kan relmi kanmah nih ṭawan kan i lak hau timi kha kan vun i theih cio kha a ṭhat tikah khan atu lio ahcun dothlennak kan tuah lio caah kan dothlennak ca ding i bawmtu thazaang petu a si lomi thazaang chiatnak maw pakhat le pakhat lung i khah lonak maw ti bantuk te hna biachim kha cu a si khawh chungin i ralrin khawh kan i zuam hna lai. Biadik a si ko zongah bia hmaan a si ko zongah chim lo caan kan chim ahcun sualnak chuak kho i khukkhaknak chuak kho timi te kha karlak ah vun tanh chih ta ka duh i Sia Thawng nangmah na vun i timhmi a voi khatnak kan ti ko lai te nangmah lawng te kha bia kan in ruah ko lai caah nangmah kha a caan ka vun in pek ṭhan. Okay. Si ahcun tu zan i biaruahnak i kan bia luh hlan te ah biahmaiṭhi a vun chim ta ka duhmi cu a hlan i kan u le CNP rianṭuan hmasa rak simi hna Pu Uk Lian Thang le Lieutenant Uk Lian Thang kha kha le Aa Thiang anmah pahnih kha tlawmta tein biahmaiṭhi a vun chim ta ka duh. I Aizawl ah khan Pu Uk Lian Thang, Lieutenant Uk Lian Thang kha zan ah khan kan i riak tawn i bia rak ka ruah tawnmi cu pakhat te Kachin ram an kalnak te hna, cun harsatnak an rak innak te hna pawl khi ka chimmi. Mah hi nan hei tuah ko i zei ruang ah dah hi vialte harsatnak na hei in nan hei in i ka han nan rak ra i zei nih khin dah hi vialte hi an tuahter huam tiah khan ka hei ti. A rak ka lehmi te cu kan i tinhmi kan ram ah a phi va chuak seh te seh ti kan i tinhmi khi kan i tlaih chih ruang ah khan harsatnak kan inmi vialte kha ka tha chia lo a nuam tuk in ka thei a ka ti. E tuzan zong ah hin a kan ngaitu mipi sin hna seh cun hriam ai tlaih liomi kan nau le mi tampi ramtang ah um liomi nan rak kan ngaih sual zongah nan i tinhmi cun kan ram hmailei ca dingah nan i tinhmi nan i sehchihmi a phi a chuak dingmi zohchih in rian a ṭuanmi kan si timi te kha nan thinlung ah rak caam zungzal seh ti kha hmasa bik ah biahmaithi ah vun chim ka duhmi si. Le tuzan ah chim ve kai timhmi cu Myanmar ram thar kan siam la timi kong he pehtlai in chim ve kai timhmi si. Kan u le kan pa le hna nih lam tampi in, hmun tampi in, platform tampi in an rak chim cio cang i kei ka thinlung um vemi atu i ral kan donak hi ralhrang nih hi ralhrang hi zei i a phi khi dah a si timi le cun hmailei ah zei khi dah kan i tinhmi zei khi dah a phi kan chuah ve lai timi kha tuzan ah chapter pahnih in dal hnih in chim kai zuam ve lai i a dal khatnak ah cun atu ana tingnak hi A kap tampi in a chunglei in politics lei in biaknak lei in chim ding tampi um. Politics lei i a hlat vemi nih cun aa cu ruang kha ruang ah a si ti kha an chim vemi um lai. Cun biaknak lei hoih in uh, kan hnung ah Chinland Club ah khan biaknak lei hoih in ka rak chim bal cang i cun atu nihin ni ah hin cun uh, historical tuanbia hoih in atu ralhrang i ana an tingnak a phi he tuanbia hoih in chim ka duh. E nihin ni ana tingnak le hi lainawnnak le cun kan ram phi hi a hram thok tein a hmaan lomi foundation cungah Kawlram hi a rak i khin caah a phi a chuakmi si ti kha kei ka hmuh ning pakhat si. Kan zoh hna hmanh lai. Kawlram tuanbia a luan ciami kum thongkhat chung hi zoh hmanh u law hi kum thongkhat chung hi Ram Kawl pawl nih anmah Myanmar Asah Pakan kah ti Pakan ram an rak dirh ka in nihin ni tiang hi kum thongkhat tiah a tawinak in hei ti ko sih law kum thongkhat chung ram an sersiam i a phi a chuakmi cu i thahnawnnak bak si. Inn hmete pakhat kan sak hmanh ah thlaruk kan rauh a si ahcun ṭha tein a foundation kan suai. Cu hnu ahcun hi inn nih hin kum zeizat dah a daih lai, cun a tung ah zei bantuk dah kan hman lai, ṭha tein kan suai kan suai i thlaruk siloah kum khat chung inn kan sakmi hmanh nih khin kum 50 kum 60 chung ṭha tein a kan a kan daih a kan khaan. Kawlrampi hi kum thongkhat chung Kawl pawl nih an sak cang natein an hrawh chin lengmang. A rawk chin lengmang, a rawk chin lengmang. Le a muru taktak cu zei ruang ah dah si hnga ti ahcun a foundation an rak dirhnak a hmaan lo caah a si. An foundation cu a hramthok bik ah an i tinh zungzalmi cu pakhatnak ah Kawlram, Kawlram Myanmar hi uh, miphun pakhat kan si lai i Pahnihnak ah kan biakmi ai khat la ti kha an i timh i cu an i tinhmi cungah cun inn an rak sakmi si, ram an rak sersiammi si. Miphun pakhat Buddha biaknak pakhat cu biaknak hmanh ahcun Buddha thengte si lai ti kha an rak i tinh ruangah cu foundation cungpi ahcun inn an rak sak i kum thongkhat chung Kawlram chung hi kan porh deuh i kan chim a si ahcun nikhat te hmanh dai loin thisen a luan a luang peng ti awk tlak si. Independence kan lak hlan tuanbia vialte kha zoh hmanh u law an i that an i chut Mirang an kai hlan zongah anmah Kawl le Kawl kha an i chut an i that hruaitu si ni cu siangpahrang si ni cu a fapa rak chuak in lehrul a cham cun an biaknak a karhnak hnga ca ding ah he tiah rian an rak ṭuan an siangpahrang te nih tikhan a rak ra lengmang i independence mirang mirang kuttang kan run phan mirang kuttang kan phan zongah mirang pawl cu an do ṭhan hna i independence 1947-48 ah independence kan vun la independence kan lak ni nihin ni tiang zong ai hlei lo Thisen a luang peng ṭhiam. Independence lak thaizing kip tu ah lak hlan te ah thisen a luang an kan an lak dih tlawmpal ah thisen a luang ṭhan. Tikhan thisen a luang peng i nihin ni kan tonmi uh, a donghnak bik thisen a luannak a si cang lai tiah keimah nih cun ka tuaktan ve ning si. I a donghnak bik thisen a luannak ding a si cang lai i hihi Kawlram a ṭhingmi All Myanmar the end of all Myanmar Kawlram a, a ṭhingmi ram an kum thongkhat chung an rak sersiammi an hrawhmi a donghnak si cang i hihin hi ral kan tei bak hin ram thar kan dirh lai i Myanmar thar kan dirh lai i Myanmar thar kan siamnak ding a si cang lai ti kha uh, tuanbia lei kap hoih in mah kha kei ka hmuh ning si. Le Independence kan lak hnu in vun zoh hmanh u law unu a rak chuak i ai tinhmi cu Buddhavata Myanmar Lumyu ti ṭhiamṭhiam. Unu cu Ne Win nih a vun chan i Buddhavata Myanmar. Ne Win cu Tan Sui nih a van chan ṭhan i Buddhavata Myanmar. Atu ah Tan Sui chan a vun dih i caan tawite Aung San Suu Kyi le NLD party nih an vun i uk i mah an vun uk lio ah khan thlen zeimawzat cu a van i tim ko natein a chungmuru kha van pur dap ṭhan hna hmanh si law kha tluk i a rawk cia cangmi ram khati van sersiam kha cu an caah ol cu ol hrim lo. Asinatein an policy pakhat ah khan thil ah a rak um ṭhanmi cu buh biaknak thlen a ngah lo kha. Cun biaknak dang in biaknak dang ṭhit le vat zong an khap hoi kha. Chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun a muru kha a rak thi kho hrimhrim lo. Caan tawite democracy a um zong ah khan. Le Buddha Mata Myanmar timi miphun pakhat i canter dih kanmah Laimi zong, Shan zong, Karen zong an zatein Kawl sinak i hrawmter viar i an biaknak i hrawmter viar an kan timh ruangah mah vialte cu kum thongkhat chung in in an kan sak hnawh i cu an kan sak hnawhmi cu uh, zeihmanh an hmanrua le an i tinhmi le a foundation a ṭhami si lo caah nihin ni a purh cekcek nak a si. Kan ram a rawh ning hi cu a rawk taktak khi si leidip ah a cang ti awk tluk deng khin a rawk. Le mah hihi a dih donghnak ral kan dohnak a si cang caah hi kan ram Buddha Data Myanmar timi timhnak in kum thong khat chung a dih donghnak ral a si. I hi a dih donghnak ral a tu liomi kan zaten kan si ti kha pakhatnak ah chapter 1 dal khatnak ah chim ka duhmi si. Caan sau tuk ka hman sual lai caah cu vial cun ka bia ka donghter ta. Siseh, a ngaih nuam a ṭha kho tuk. Kei he historian zong ka si lo, politician zong ka si lo, comment vun pek awk hmanh ka thei cawk lo, ka thei kho lo nain na chimmi kha ka uar tuk thil ṭha tuk si i a si ding zong si cang. Atu i a donghnak bik kan dothlennak cu a si ding hrimhrim cang ti kha keimah pumpak zong kha thar in na vun ka fianter chap ca khan ka vun i lawm ngai i mipi zong tampi an i chap ṭheo lai tiah kei nih zumhnak ka nei. I zei si zong ah vei ah biachim lawng te kha nih a kan zohtu zong nih nih harh sual lai caah khan ka hin Thai nungak Thai kha nula Thai kha tikau hlasa ding khan amah nih aa timhmi te kha vun sa ding kan vun sawm ta lai. Thai a sak ding khan Pu Fung Hmung nih a vun kan peh piak ve te lai. Thai kan vun sawm. Na mute. Thai na aw chuak lo. Na aw ti kha si. Aman do. Okay. Hi bantuk tein nan sinah caan ka hmang kho hi kaa lawm tuk. Kan Laitlang ram nuam timi hla si lai. Kan chuahnak kan Laitlang ram nuam par ṭhaleng ning thawng dai lo kan pi pu ral tha min thang an lennak ram a chan ni ai thleng lengmang bang caan zong ni ai thleng lengmang a. Atu chan thar mino kan caan cu a nuam khun ko rua. Thangmi rang bawi le lengnak zong kan ngai ti lo. Maw kan Laitlang ram nuam bik cung khuazing van rial ruah bang a dai lai lo. A nuam chin lai kan hmailei kum cun ramdang ian awk loin kan rem chin lai pa ṭhalennak maw kan Laitlang ram nuam. Kha hlan kan pipu hna cu thlanglei Mirang bawi lian rual nih caan saupi tiang an rak pen hna sal can ah. Tlangzam mual an liam dih cang thlanglei Mirang bawi lian rual cu kan chuahtak muihnak thawng in le sifah sal cannak cu. Thangmi rang bawi he lennak zong kan ngai ti lo. Maw kan Laitlang ram nuam bik cung khuazing van rial ruah bang a dai lai lo. A nuam chin lai kan hmailei kum cun ramdang ian awk loin kan rem chin lai pa ṭhalennak maw kan Laitlang ram nuam. Khuapa hung chuak than kong fiak fai va. A dai lai lo. A nuam chin lai kan hmailei kum cun ramdang ian awk loin kan rem chin lai pa ṭhalennak maw kan Laitlang ram maw. Khuapa hung chuak than kong fiak fai va tiking hram thiam hna nih rung awn hna an fimnak in khing riangmang in. Fing le tlang ka hei zoh ah chung le khuadi an zam cia. Hi tluk ram nuam le thinhnemtu maw kan Laitlang ram nuam. Thangmi rang bawi le lengnak zong kan ngai ti lo. Maw kan Laitlang ram nuam bik cung khuazing van rial ruah bang a dai lai lo. A nuam chin lai kan hmailei kum cun ramdang ian awk loin kan rem chin lai pa ṭhalennak maw kan Laitlang ram nuam. Thangmi rang bawi le lengnak zong kan ngai ti lo. Maw kan Laitlang ram nuam bik cung khuazing van rial ruah bang a dai lai lo. A nuam chin lai kan hmailei kum cun ramdang ian awk loin kan rem chin lai pa ṭhalennak maw kan Laitlang ram nuam. Ka lawm tuk. Ka lawm tuk. A ṭha kho tuk. Mizo holh tein vun comment ta hau. Lai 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 holh a theih ko na tin. Mizo holh vialte lak i mi cu te bok timi ka uar ngai cu. Thiam bok si, fel bok si, zai thiam bok si, chelo bok si timi kha bok vialte na tlin dih la kan i lawm vai ah na hlasak ṭha. Hmailei zongah Pathian in hmang chin selaw Rungtlang ca hrimhrim ah hin caan tampi na kan pek hau timi te kha a karlak ah vun chim chih ka duh i kan Pu Fung Hmung nangmah nih ka hin tunai i nangmah kha nai ngai yi lai ka ti lai ma a thiam deuhmi na vun si caah khan tunai i Sia Thawng kan ut Thawng nih a vun chimmi i comment vun tuah duhmi tete zong na ngeih cun vun tuah Na ngai ji lei sila lu cu military. Military lei hin military advisor saka. Military advisor si military lei khan a thiam deuh ca khan mah cung khan vun comment pah chin khan dal hnihnak zong cu nangmah nih na vun sawm chih te lai Pu Fung Hmung. Siseh. caan na vun ka pek ve ka lawm. I nang hi main main host na si kan ni hi a theipar deuh kan vun si te. Mengpi ngaingai kha cu kan tluk lai lo na tein tuzan caan ah hika Rungtlang au thawng i kan ṭhutmi hi kan thiam ruang le kan hngalh ruangah a si loin a herh ti ruangah fialmi le riankhinhmi ka si ve ruangah khan ka rak a tel ve nak kha si i kan tlamtlin lonak tampi hmanh selaw kan tlamtlinhmi pakhat hnih te ummi tu kha tuzan caan a kan zohmi ramchum ramleng hna caah siseh cun kan ralkap nunnak pek in a thapmi hna kan ralkap hna ca si ah ṭhahnem santlai si hram ko seh ti zong kha pakhatnak ah ka lung chung i saduh ka thahmi si. I cu hlan te kan vun kal hlan ah ka hin kan vun thawk ka ah khan minung 55 hrawng in kan vun i thawk i kan i lawm taktak khi si za leng kan vun pet i tangka fangkhat zong khi pia khat in aa thawk i pia nga in pia hra in mat li in mu hnih in fangkhat a tlin bantuk in atu ah nanmah le nan caan tete nan vun pek cio i fangkhat in fangkhat kan vun tlin khawhnak a si. Atu a lut ciami nih cun tuzan kan thiam pek thiam lo pek kan that pek that lo pek ah ram le miphun a dawmi vialte nan si caah hi zakhat tang hi cu rak kan tum rak kan zorter ti hlah u law kan dongh tiang vun kan ṭhutpi hram ko ti kha vun nawl vun duh. Cu ni ka i kan fanu kan ti lai te kanmah kan fa ṭhi si ko lai kan fanu te nih hla vun sakmi kha kei nih ka vun i pian ning cu hovan kan hai lo timi kha atu kan do cuahmah mi kan tei lai i cu kan tei hnu pin lei ah khin roko atu hla i a sakmi kha a theipar kha kan vun zun te ding khi si. Ka fanu zong na khen ngaingai i keimah pumpak zong an ka lawm i tuzan a rak ngaimi ramchum ramleng mipi zong nih an i lungsak cio lai ti zong kha vun chim ka vun duh i ka bia sau sual lai ya ti si ahcun ka hin khuallian kan ngeih hna caah khuallian le hin ka vun pial lai ti siat thawng nai ngai i cu kan nih kan thei lo kan duh lo kan ti ko nain kei nih cun Chin National Day kan tuah bak khin nai ngai i cu kan duh zong zong kan i tel cang ti khi kei ka vun i pian ning si. I tuan do i bia song kan vun tlor pa i na vun chim mi tiah kei cu nai ngai lei hi ka thelen si lo na vun ti na ten tu nai na vun chim mi ka vun uar ngai mi cu NLD party hmanh nih an rak ngeihmi kei ni han an i ruah kan theih lomi an biathup bantuk an policy tiang khan na vun chim tikah khan a sia thawng he amen lo a thli ten ca tampi a rel i khua tampi a hlathlai i khua a ngia ko timi te zong kha ka vun hmuh tik hin ka zong an upatnak kan pek i rian a tuan taktak mi hna le ram le miphun caah a tuah taktak mi hna hin an thawngpang hi cutluk in a chuak lem lo i ram le miphun a tuan lem lomi paritat kan ti lai ma puai a zohmi tu khi hna kan rak chet deuh tawn i kan rak au khuang deuh tawn i tuzan caan ah sia thawng zong keimah pumpak in kanmah na ngakchia deuh na si ko na tein na biachimmi tete a ṭha tuk keimah pumpak zong upatnak kan pek i hmailei caan zong ah caan um si ahcun na caan zong na kan cheuh ṭhan te lai ding in atu tein hlan kan te zong khan bia vun tiam cia ka vun duhmi si. I kei zong biahal ning kha ka thiam lai lo kan chim cang bantuk in pahnih te vun hal kan duh i ka hin kanmah a dangdang pa siang zong nih hal ding tampi a ngeih lai cucaah cun kei pahnih te hal kan duh i atu ral kan do mi ral kan kan do mi an nun thap pek in a kan doh piaktu kan fa nau le hna hi CDF hi um, ramchung lei in maw thachuah deuh a herh, ramleng deuh in lei in dah thachuah a herh deuh timi kha pakhat cun a herh deuhnak a ruang te zong kha nangmah nih vun kan peh piak chap te law cucu pakhatnak si law cun atu i an cawl an cangh ning ah nangmah nih thawngpang na theih tawk in a zei te hi cu an vun palh deuh ko hi te hi cu an vun remh awk a si deuh ko ti na vun hmuhmi te pakhat kha vun ka let ding in mipi hna tuzan a kan zohtu mipi hna zong nih ngaih awk ding ca a herh ve ko rua ti ka ruah ca khan ma cu pahnih te cu kan hal. Tampi ka lawm. Sia Thawng. Bialehnak ka rak nei colh la maw sia bia? Okay. Uh, uh, ku thong thong pa bia na hal mi a tha tuk ka lawm tuk. Uh, raldo mi kan fale bawmhnak dingah ramchum ramleng uh, ahodah thachuah herh deuh ti ahcun kei cu a herh deuh hlei kan um lo i uh, kan dihlak te mawhphurhnak si caah hi raldonak hi ramleng in hriamtlaih in kan va do kho lo nain ramleng ummi nih kan tuah khawhmi thil pathum um. Pakhatnak ah kan fale kan naule hna caah thazaang peknak, thlacampiaknak, an lungthawhnak, an lungṭhawnnak ding. Cun a pahnihnak ah an eidin siseh, an herhmi ramleng zarh zalhpiak khawhnak. Cun a pathumnak ah zeitindah tiah ramleng ah uh, advocacy tampin tuahpiak khawhnak le fundraise nak le kha bantuk kha ramleng ummi nih kan tuah khawhmi tampi um. Ramchung ummi nih hriam an i tlaih lo zongah uh, tahchunhnak pakhat te Vietnam ral an rak do lio ah khan ku thong thong pa nangmah na theih deuh lai i uh, America nih an tei khawh hna lomi cu a minung kha an thleidang kho hna lo. Uniform an i hruk lawng si loin ai hruk lomi zong kha an ral an si dih. An thleidang kho hna lo. Mah kha an i har biknak si. Cun a pahnihnak ah America ral bawi pawl nih an timi cu uh, atu America lei i games nan game cu uh, basketball si cung i hlirh deuhmi si. Cun kannih Asian cu bawlung chuih si. Le America ralkap pawl kha Vietnam an va kal tikah an ti tawnmi hna cu kha cunglei lawng i bochan hlah annih an game cu bawlung chuihmi an si ke an thiam tuk vawlei tang lawng tein an thiam tuk kha kan chei hna la lo an ti. Le America pi man nih hriamnam ṭhi tling tein anmah tluk i a nei lomi uh, Vietnam khi B-22 B-52 te hna an duh tawk an va ṭhuat hna i vawleicung pe vawlei tang i pe hra tiang a va lut khomi bom hmanh nih khat tluk i an ṭhuat hna bu i an tei khawh hna lomi cu mipi le an ralkap kha an thleidan khawh hna lo caah a si. Kha ca khan atu kan mipi vialte hna kha kan dihlak tein hi raldohnak he ramthar siamnak dingah a ṭuantu kan si kan kan i theih si ahcun kan ralkap le kan mipi hna kha uh, hi kan domi ralhrang hna nih rak kan thleidang kho hna hlah seh mah kha kha kan mawhphurhnak kha si le khati kan ṭan ṭi a si si ahcun a thih zong kan thi ṭi ko lai a nun zong kan nung ṭi ve lai uh, kha ca khan a biapi deuh hleimi kan um lo i kan zate raldohnak si caah uh, kan zate mawhphurhnak si kan zate in ram zong kan siam la ti kha uh, kan biapi veve a biapi deuh hlei kan um lo 100 100 kan si ti kha kei ka hmuh ning se pakhatnak pahnihnak ah cawlcanghnak cawlcanghnak lei kong ah hin uh, a chung i operation an tuah ning cu uh, ka theihmi zong um lo cun uh, i ralrin awk ah ka ruahmi te belte cu a um atu ah hin kan nau le kan fale pawl keimah ka tupa zong atu hi hriamtlai cuahmah i khoika dak um lai e a chawnh zong kan i chawn kho lo cun uh, bual peng lei i kan nau le pawl zong kha ka chawnh tawn hna i kha ka fale tiah khan bia ka theih tawk tete in ka hei ruah tawn hna. Cun uh, Thantlang CDF kan nau le zong kha kan hnung te khan bia zong kha ka ruah tawn hna. I cuahcun thapeknak ka hei chimmi pakhat cu hi ral hi ralhrang dohnak dingah nan i tel ve mi hi pakhatnak bik ah i kung yu nanmah le nanmah kha i uang u. Ziate cun tuanbia nih hin caan hi a kan pek cio i atu kei hna cu nupi he fale he ramleng ka um tikah hriamtlaih in kha ralhrang kha ka rak do kho ve ti lo. Ka caan le ka sining nih a ka pe ti lo. Asinain nannih cu nan caan le nan sining nih an pek hna lio a si caah hi dothlennak i nan i tel ve ruangah hin I uang u nanmah le nanmah kha. A uar zong i uar u. Ka miphun ca ka ram caah caan khat te ah khan ka rak i tlaih bal ve, rian ka rak ṭuan bal ve timi kha i uar u ti kha ka cah lengmang hna. Cun CNF kan nau le pawl zong kha an pu le pawl nih an rak chimh tawnmi hna cu kha a rak tli a rak zammi a celh ve lomi khan um. Nan celh ve lo ruangah khan i thlahrung hrimhrim hlah u. Nan rak ṭuan bal vemi nikhat te nan rak ṭuan bal vemi zong kha i uang u law tiah khan nan ti tawn hna. Cucaah cun atu kan nau le pawl zong kha i uang u. Nikhat te na kan ram ca i na rak man na rak pek vemi kha i uar tuk ti kha kha khate kha chimh ka duh fawn. Cun i ralrin awk atu te hin hmailei ah kan ram a ṭhat tikah a cheukhat cu ralkap kan ram kan siam tikah ralkap ah a tang colh ding nan um te lai. A cheukhat cu pawcawmnak rian dang le cozah rian le a dangdang ah khan a ṭuan ṭhan ding khan nan um lai. Le Kha tikah khan a biapi tukmi pakhat cu atu i kan ralkap hna kha professional soldier ah khi volunteer nan, nan si dih ko natein professional soldier lungput nei tein rian nan ṭuan dingmi kha uh, mah kha atu hin kan i ralrin awk a si tiah ka ruah. E professional soldier ka ti duhnak cu atu ramthar kan siam dingmi hi Kawlram ramthar kan siam dingmi hi uh, a hlan i daithlang padok daithlang padok i an duh paoh i an tuahmi phung le phai zong um lomi aho paoh nawl neihnak kha bantuk kha si ti loin mi zapi te i rualremnak ding le mipi caah rian a ṭuan dingmi kan si cang caah atu ten professional soldier professional ralkap cu zeitindah a um ṭhut awk a si zeitindah lungput a neih lai i zeitindah rian a ṭuan lai Cun ral a tlaihmi hna siseh, mipi hna siseh, cu bantuk cungah zeitindah a um lai timi kha na, nan u le nan pale nih an rak kan cawnpiak ko hna lai i mah khakha a biapi tuk tiah ka ruah. Cun a pathumnak ah cun ralkap cu cunglei order i a nungmi kan si natein cunglei order in a nungmi a ṭhu dirmi an si, an si natein America ralkap tampi kha Vietnam i a thimi kha a lotlaumi tampi kha an kong an vun study tik hna an hmuhmi hna cu an cunglei order a ngai lomi pawl an si a tam u kha vanchiat i khiti an va khenmi hna cu an tam tuk Kha ca khan strategy pakhat a um tikah order ngaih khawh tluk i a ṭhami um lo. Himnak zong a si, teinak hmuhnak zong a si, cun luatnak zong a si. Kha ca khan uh, nan nan cun zeiruang hla ralkap hi a sinsin in an i ṭhen ti si ahcun uh, khi nawl neih duh ruangah khan si lo, rianṭuan thiamnak hnga ca dingah le cun comment i pek khawhnak hnga ca dingah le himnak ding le teinak duh ruangah khan a si. Le mi tampi power abuse nawlneihnak ningcang lo a hmangmi hna ruangah khan uh, nawlneihnak kha ningcang lo i kan cung an hman zongah a caan phak tikah cun biaceih zung ah kha kha an chuak ṭhiam te la. Kha ca khan atu tein professional ralkap si dingmi kha ralring tein cun ral nan tlaih tikah atu ka siarem tawn lomi cu Facebook i an van thlah tikah hi ralhrang pawl an tlaih tik hna khan an tuk an vuak an chuih tawn hna kei cu ka duh lo. Geneva Convention ning tein kan zohkhenh hna lai, kan vawlpam hna lai lo, kan tlaih hna lai ṭha tein. Atu hi ralhrang ralkap pawl hi zaangfak tuk an si ve cu. An ni hlawh khi tingkhat hmanh tling lo. An eidin khi ngapi le pi ti hmanh khi an nupi le an fale ca i i cawm sawsawh mi an si. Dollar fang khat, dollar fang hnih man te khi dawk thla khat an hlawh ko cu. Khi rianṭuanmi an si, conviction ruangah Kawl ralkap a ṭuanmi an si lo. Min Aung Hlaing nih a tlaihhrem cang hna i kha ca khan tawan a yah i khiti a dirmi an si, a tam u khi. Zam an duh dih, an zam kho lo. Kha ca khan uh, kan i tuk lio cun kan i ral ko, kan i that ko lai. Asinain kan tlaih tik hna ṭha tein kan zohkhenh hna lai. Kan vawl kan pam hna lai lo, kan tu kan vua hna lai lo. Geneva Convention ning tein cucu professional ralkap a um ṭhut ning si khate kha kan ralrin piak u ti kha chim ka duh ve ka lawm. Siseh, Siatawng, kan i lawm tuk. na vun khen ngai tin ka hmuh i mipi zong an rak lunghmuih cio lai. I atu na vun chimmi Vietnam ral he pehtlai khan vun chap ka vun duhmi cu kanmah Chinmi Laimi zong ramleng ramchung ummi zong ralkap kan si dih tinak kan si. A vun chim duhmi cu ticun nan rak i piang cio lai tiah zumhnak ka ngei. Ramleng hi kan nih supply lei thopu i tat lei kan si. Ramchung ummi kha hriam aa tlaihmi lawng kha ralkap an si lo tinak khi si ko. Mi hlethlaitu kan um lai, ral hriam aa tlaih i a dotu an um lai, hma an put tikah zeitindah ka dirhkamh lai ti man um lai, biaknak lei in zeitindah thlacamnak in kan ṭanpi hna timi an um. A lam kip in tunai sia thawng chim bantuk Vietnam bantuk kan ṭan si ahcun Vietnam ral zong kha hiti zohnak cun USA nih a rak teimi a lo na tein tam tuk a rak sung i tei ah an chia lo kha an rak sungmi si. Cucaah cun kanmah zong biatak tein kan zate in meithal ngai kan i tlaih lo zongah kanmah le kan si khawh tawk in ralṭha tein kan dir paoh si ahcun tuan zong a kan tei lai i kan tei hrim lai timi khi hmuh khawh a si mi timi te kha sia thawng bia he khan pehpar in vun chap chih ka vun duh i ka hin kan nungak pawl sasui he na cu na cung ah lawmhnak bia hna kan vun chim lo sual le kan ngaithiam lo te. Kan nih Hakha peng lei he kan kong ko cu hi bantuk bia le hla hi kan ta si lem lo i mu. Thantlang kan unau lei tu khi bia le hla deuh khi Pathian nih an talent a pek mi na si. Conglawmh zia zong kan in thiam hna lai lo. Lawmh zia zong kan in thiam hna lo. Sihmanhsehlaw zei paoh si selaw kan pa le nih kan u le nih hin kan cung an i lawm ko timi te kha rak kan theih piak ko. Hakha fa cu kan kong ko tuk e, rak kan thei thiam ti zong kha vun nawl chih kan vun in duh hna i zeizong sisa sia thawng kha a bia a kan mi te zong um ca khan kei tluk hrawng lawng cu ka vun hal lai te tampi kan i lawm i sia biak sin ama a kal ṭhan lai. Pa siang sin a dik ka kha nanmah kut cungah ka vun chanh ṭhan. Tampi ka lawm. Siseh, vai kha tuzan he Rungtlang picture aa tlaihmi paoh hi cu kan hnulei background Rungtlang picture ummi hi cu host kan si dih ti kha mipi nih nan vun kan theih ding ah khan a karlak ah vun chim ṭhan ta kan duh i a chan cu zeiti lai pakhat lawng nih host vun tlaih kha kan minung phatnak cu kan chim lengmang cu ruahnak phatnak pahnih kha ṭha deuh, pathum a ṭha deuh, pali a ṭha deuh chin pahra kha ti sa khan kan vun i bawm ko lai timi kha a karlak vun tan ka duh i kan chim bantuk khan like le share hi thaizing hmaizarh ninga ni kha cu video ṭha tein ka tuah te lai i atu tiang he online kan hmannak Zoom kan hman dan zong a sia cun Facebook kan hman dan zong sia Zeiti lai Laimi kan thiam cia rih rua lo ka ti maw kan kongkot bia cu dik a si kan nih Hakha vun ti theo cun lai le siar zong kha philh lo ten ti a thiam lomi kan um sual herh cun hmaizarh cu video screen share hna zong kan vun tuah te a ṭha te men le ti zong ka ruat pah e tlawmpal cu timhtuahnak cu kan vun ngeih pa nain tuzan kan vun chuah kho rih lo hmaizarh le hna se herh ahcun hi kan na kal le kan na kal le cutin tuah le timi na kha vun i chim pah zong cu kan vun chim pah ṭhan ti ti kha vun chim ta ka duh e. Sia Thawng na chimmi kha thil ṭha tuk vai a ngeih hi a nuam tuk hringhran mipi han vui lai lo e tuzan cu nangmah lawng te kha bia biaruah kha kan vun in timh ko caah khan na timh ciami kha tampi um ko caah nangmah nih dal hnihnak kha dal hnihnak na vun timi na vun i chiah cangmi um kha dal thumnak tiang na ngeih rua ka ti mah pi na khan bia dang zong kan vun hal chih te lai e dal hnihnak na vun chim hlan deuh te susui kha cu tuzan kha cu hlasak awk kha vun i ready deuh lo cang caah pakhat tu kha vun si seh law e a vei se cun hla sak khawh lo caah a rel in kan rel tar te lai a donghnak lei hrawng te a rel in kan rel tar te lai vei tu ah thayi tu kha thayi tu kha hla fung khat ka vun sawm ṭhan lai i dal hnihnak kha sia thawng kha na vun kal hlan ah U Siang nih a duhmi a vun i tan te law dal hnihnak kal hlan tiah U Siang Ṭhai hla sak ding nang nih dal hnihnak kal hlan a vun i tan te tiah ka vun in sawm. Ṭhai zaangfah tein. Kan neih pawl hi cawi thlir lengmang si le kan sak lai hi tikhin kan dawh le kan hnok nai deuh zor ka thei thiam ko ne u. Lawmhnak mitthli ti le thiang si lai. Kei bel kan daw kho lo. Hi tluk misual hnu chi siang lo na pum tiang na ka pek hi cu ka phu te tawk lo a si. Ka lunglawmhnak mitthli tu a luang. A lian a ngan mi dawtnak ka chang kho lo. Oh, ka pum hi mei khang tiang in pe ning law atu zong nih a rul in a chang kho lo. Oh, Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Leichung ka ang ka si dawtnak ka chim thiam lo. Cucaah ka ṭap zungzal. Ka thinlung le ka ruahnak cu Bawipa aw na ka hmuh dih ko. Nangmah hlei in duh le dawtmi a dang ka ngei hrimhrim ve lo ee. A lian a ngan mi dawtnak ka cham kho lo. Aw ka pum hi mei khang tiang in pe ning law atu zong nih a rul in a cham kho lo. Aw Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Lawmh awk na tlak zat in lawmh zia hmanh kan thiam lo. Hrum in ka um tawn. Hringtu nu hmanh nih an fa dawt te cu philh caan an ngei ṭheo tawn. A ka philh kho lo tu Bawipa, kei zong nih kan philh kho bal lai lo. A lian a ngan mi dawtnak ka cham kho lo. Oh, ka pum hi mei khang tiang in pe ning law atu zong nih a rul in a cham kho lo. Oh, Bawipa lawmhnak mitthli tu a luang. Vawlei minung cu miṭha ca nun an pe. Miding ca pum an pe. Nang cu Bawipa misual thurhnawm kei caan na pek hi cu ka ruahnak nih a phang kho lo. Misual dawtu Pathian Jesuh Khrih. A lian a ngan mi dawtnak a cham kho lo. Aw ka pum hi mei khang tiang in pe ning law atu zong nih a rul in a cham kho lo. Aw Bawipa na mitthli tu a luang. Kan i lawm taktak si thai. Ah si no tha bak ko si soi awk um bak lo si ko kan i lawm tuk timi kha mun chim ka duh karlak te te. Cun a kan zohtu kan mipi hna hika in kan u Fung Hmung nih chim bantukin kan pu Fung Hmung nih tu tiang te kan mipi hna hi rungtlau thawng kan zohmi nan cungah lawmhnak kha chim lo kum kho lo kan i lawm tuk timi kha mun chim ka duh. Tu lio cu live tam tuk sing te lai a peng peng a tlang tlang in live i thlah si cang e zeng te lai live zoh ding tampi lakah kanmah zong cu CDF Hakha dirkammi kan si ve tikah dawtnak he Hakha khuapi nan dawt ca live nan kan zoh ve ca kan i lawm timi kha van chim ka duh. Cun tha i hla kha ka vun uar khunmi cu se minung nih cun nu le hman le fale philh na tin kan Pathian kan biakmi cu te a fale kan philh lo timi kha sullam nei tukmi si. CDF Hakha kan dirka hi kan fale kan nau le le meithal hna tu bantuk auto meithal hna M4 M16 meithal hna an nei lai timi kan si kan ruahnak le phakmi si lo sinain Pathian dawtnak si Pathian a kan zaangfah caah Laimi cu kan neihmi zeitin ti lai Lai meithal pin kha hi bantuk ralkap meithal hna cu a hmuh hmanh zapi nih kan hmuh bal lomi si mu ni ni ah cun hi bantuk tein ralkap Pathian nih kan ralkap hna zong nihin ah hi bantuk thuam a kan pek ka vun ti ka vun i lawm ngai cun zemlo kei cu ka bia he a sa bal lo a bultan i pa thong kha vun hal ka duhmi cu tawi te lawng si la pakhat te lawng zei kan ti lai na timhtuahmi chapter 2 le 3 kha um ko ca khan pakhat te vun hal karlak ah ka vun duhmi cu Pathian thawng in nangmah kha tu kha na vun chim i zei kan ti lai na experience kan ti lai cu te Korea na va tuan Japan zong kum saupi tu kha kum hra deng na um rua ka te na vun chim ah khan 2003 11 tiang hrawng na um cun Australia zong kha tu khan um mirang lak na va tuan hoi cun kala pawl sin zong khan na va tuan thul hoi ye ka khuaruahhar ngai ti Laimi ka theihmi pastor ah cun miphun dang he aa cawh bik le rian tuan bik khan a si lai ti ning law apal zong apal min le lo Pathian thluachuah si ma zong ka ti i keimah nih vun pakhat te ka thinlung ah mah khan umnak ram experience pawl na vun chim te ka thinlung ah vuk tiah vun chuak mi cu Laimi kan pa le pastor tampi nih nan theih cio bak lai biakinn an chim tawn mi cu Laimi cu minung pahnih kan um ahcun Laimi minung pahnih kan um ahcun pathum bu chuak ti bantuk negative kan ti lai ma kan sining ma singha chim a tam ngai ti mah ti khan zei kan ti lai kawl kan chim cun te teng de kan ti lai ma te Laimi kha hawi midang miphun dang nakin a te nau deuh ti bantuk atu zong peng peng tlang ruahnak nan nei hei ti bantuk khua ruahnak nan nei ti bantuk zei kan ti Laimi hi hawi ruahnak a tluk lo bantuk in kan pale mi fim tampi zong hin chim pah lengmang tikah hin te nangmah nih atu bantukin vawlei cung i miphunpi hei ti deuh mi Japan te hna Mirang te hna lak i pastor na va tuan tikah hin kan Laimi thinlung te hi tah zeitindah na hmuh timi te kha fiang tein na thinlung um ning te khan tawi te khan kan let kho lo timi kha ka vun duh ngai. I keimah nih cun zeikin te lai Laimi cu hi tluk kan holh aa dang ve mi le nazi cheu vun kal le holh aa dang mi te ko u kan nih hna cu tahchunhnak ah zeikin te lai kan khua in meng hra hrawng kan kal ah khan holh dang dang lawng te khi sang ko cu kha bantuk lak um mi ahcun Laimi hi kan i daw bik lo ma ti hna ke cu ka ruat ko cu e ma kha nang mane zitin na kan hmuh timi ti kha zeikin te lai hlei cin ke cu kala pawl hrim cun zia ka thei bak hna lo vai pawl hi te kom lo kom bal hna lo ti bantuk si nang kha kala he mirang he zeikin te Korean he Japan he Japanese he a communist te khan te Laimi kan thinlung te hi a zeitin na hmuh ve timi ti kha vun kan let kho ka lawm ko la simple te ko sa. Ah, siang. Um, na halmi cungah ka lawm. Se kam hmuh tonnak le ka umnak ram cu a tam pah tak ko. Asinain ka fim deuh hlei ve lo cu. Cun uh, uh, ka nunnak ka bo ah hi se harsatnak tampi ka rak tong i keimah tein Pathian nih a ka bawmh i ka ngakchiat tein ṭeihpuai bo ah ṭeihpuai a winmi ka si caah khan uh, kha bantuk kha ka rak tonnak tu kha si. E ka nu le ka pa kha ka ngakchiat lio te khan an i ṭhen tikah khan kei ka nu sinah ka um i khan tikhan uh, tikhan ka vun ṭhang i mah cun ka u le sinah ka um khan tanghra hna kan vun on khan uh, tangkua tanghra kha Hakha kai i ka pu le sinah ka um khan tanghra ka on ka te ah hin um, DSA bulong ke ka rak khi ve e Laimi keimah lawng ka si mah cu Rangoon ka phanh hmasa bik si. Keimah lawng bak ka choi. Khan mah khan Kawl holh zong kha Lai Laitlang i thiam chommi Kawl holh cu an nih chuak ngai cu Kawlram i kan chimmi hmanh khan thei an kan theih piak kho lo. Mah te khan ka va kal i khan bulawng zong cu ka va phi khan uh, Kawl pawl nih an kan tei ding hrimhrim si lo ti khi ka ruat le ka thluak ṭhat ruang zong si loin mi duh lo ka si ve nak ruang ah si la cu khan ti zong cu ka va ti khawh ngai zarh khat chung kan phi e khan uh, ong zong kha ka ong dih ko cun a phunphun khan kan test zarh khat chung chun he zan he ka tei pah dih ko hna ka asinain ka hmu hlei lo Pathian zaangfahnak in ka ka hmuh lomi kha ṭha tuk ka experience i rak hmu ning le cu ka Chin ram ah maw ka thih lai maw ka Ren ram ah maw ka thih lai maw silo sila an duh tawk in an nih sawhmi bully an tuahmi khi maw ka va si hnga eh hmuh zong kha ka rak i ruat lo experience neihnak kha si ko ka background ruang ah khan si ko e kha hnu ah khan India ka va phan Bible siang ka va kai i te khan uh, Kalaram i siang ka dih hnu ah khan uh, Kalaram ah khan kum khat le cheu rian ka va ṭuan. Kala pawl sinah khan cun Dalit a hleice Dalit pawl sinah khan ka ṭuan i uh, a sifak tukmi miphun a niam bik an chiahmi hna khe anmah Dalit pawl sinah khan ka va ṭuan i ka ṭuanmi zong kha kai nuam tuk an ka dawt i amah belte an sin i rawl ei ti din cu kai harh bak kai harh bak uh, ziah ti cun a si kha si duh deuh lo e asinain an sinan an ka it kho ko khan an holh zong kha ka thiam lo nain ka hawipa he kan si holh kha a ka leh piak ka ti khan le biaknak he a taktak ahcun minung i pehtlaihnak a rak ṭhat ah khan Pathian zong kha an rak hmuh khawh i Kawl phungthluk i puku khi hmah tayami nan timi khi a chim lei lawng si loin kanmah le kanmah kan i dawt ah khan cun biatak khi an rak hmuh tawn ko ti khi ka lung hei fian ve mi si. Mah hnu khan Aizawl ah khan Laimi sinah khan pastor kha ka ṭuan. Cu hnu ah cun Japan ah khan ka va kal i ti khan Japan ah khan ka va ṭuan khan kum riat le cheu citizen ka ngah deng ma. Mah khan ka lei hin Australia hin ka ra Australia ka phanh hnu in Lai church ah ka ṭuan i kha hnu khan Mirang church ah khan ka ṭuan ṭhan kan si. Hi Mirang church ka ṭuan lio ah khan Korea church ah posting in ka chiah i kum khat chung. Mah kha Korea church i ka va ṭuan kan si. E, um, anthropology minung kong a cawngmi pawl nih khin an hei chimmi cu uh, a dotdot khin minung kan sining khin hei ṭhen i kan ṭhancho deuh hlan, kan ṭhancho deuh lio, kan ṭhancho cuahmah lio, cun kan puitlin cang hnu tiah khan an ti. Le kanmah le kan sining hoih cio khan uh, kan thluak siseh kan theihhngalhnak zong kha a ṭhangcho i cun uh, kan puitlin ning level hoih in kan thil tuahmi le kan khuaruahmi le kan biachimmi zong kha ai dang. Le kan ruah khawhnak pin lei tiang khi cu kan cawlcang kho fawn lo. Kha kha minung kan sining kha si. E, Laimi ti lawng in cun a si kho lai tiah ka ruat lo. Amah belte atu hi cu kan ṭhancho cuahmah lio, kan i sersiam cuahmah lio a si caah a sik zong cu kan i sik pah ko lai, uh, en zong cu kan i eng pah ko lai. Asinain khakha uh, kan lonh caan khi a phan ve te lai. Le atu kan dirhmun tu ah hin cun kan mawh lonak cu um, Kawlram i kan um ruangah pingiayi ah kan chambau viar. A tlangpi in kan nu le kan pa hi zakhat ah 80 cu tanghra tiang a kai lomi kan si caw. Kan nu le kan pa pawl kha. An kai duh lo ruang ah si loin ram sifak hi kan um tikah sining nih a rak pek lo tikah an cawnmi le an theihmi kha uh, kha level hmanh kha a rak khi an rak i zuam tuk hramhram ruang khan an rak phanh bia kha rak si. Le atu ah a hlan deuh kan no kan ngakchiat deuh lio ah khan kan pa le America te hna phan khomi cu uh, Stephen pa kan pa Stephen pa le khati cathiam deuh pastor BD Rangoon MIT ong deuh mi kha a rak kalmi cu an si hna i zohhmanh ulaw anmah pawl kha kanmah Laimi zapi sinah a sang bik pingiai i rak neimi an si. an fim ning, an thiam ning, an ṭhat ning, duh an rak nun ning kha atu ah America ah Laimi tampi kan hong phan i nan hong phan i zohhmanh law kanmah Laimi chung hmanh ah millionaire nan tam tuk cang ning kha kha kan u le millionaire pawl kan hawi le millionaire tampi kha biachim an duhmi an nunning uh, an professional tuk cang ning kha mah kha a tam khi ka chim duhmi cu kan level kha amah tein a rak sang thluahmah a rak ṭhangcho thluahmah i kan thluak siseh kan nunning kan sining kha a rak ṭhangcho tuk tikah mah khal lak i a ṭhangcho kho ve rih lomi kha uh, tlawmpal kha cu an um ve rih ko lai ta. Asinain tuhnu kum kua kum hra ahcun atu i a kan thinlung a hme deuh kan i timi pawl hmanh khi kan lungleng te men la tiah kan um. Le ya te cun atu i ka phan tukmi pakhat cu kan fale pawl hi a cheukhat cu atu i nupi pasal an i neih hmanh ah mi tlawm te lawng tuah i anmah minung 30 li te lawng tuah i khati i nuamh kha a duhmi kha an tam tuk cang. Kan ni nu le pa pawl nih khan khat cu a si kho bak lo in kan ruah ve. A nan ti ning si lo. Kan nih cu chung le khat u le nau khi Khrihfabu le nichuah nitlak vialte i sawmi kha ti tuah duh rihmi kan si. Khaman kha kan fale he kan kan i thlen tikah khi kan khuaruah ning kha kan fale he man khan ai dang tuk kan ti la cu. Kha tikah khan atu kan fale pawl khi mi kong ceih hna an hmang lo cu. Phusep phusep zong kha an hmang lo. Anmah um nan um. Ti khan nan um. Le atu i kan thinlung a hme deuh timi kha kan lonh caan a phan te lai i a miphun huap zong in cun kala pawl hi an phusup phasep tak tak ve khuaruahhar an si. Ah zei si rua lo ka te natin amak tak tak khin rak si ve le anmah le anmah khi rian ṭuan ṭi ni har tuk ve. E Singapore ah khan thla hnih chung eh, thla khat chung si rua Hakai Institute ah khan tinṭan kan rak kai hna i cu lio ah cun kan siapa nih capo patak in India pawl kha cu kha hruaitu khan nan i thim kho hoi lai lo i keimah nih kan thim hna ṭha ko lai. Capo biatak in India pawl umnak ah khan a ti. Khrihfa pa thim nih ngai te. Asinain a hmaanmi kha rak si ve. An i harh tuk ve. Cun amah India rampi khi zoh hmanh law an politician pawl khi an tar ning khi 80 riat ruk riat sarih naite i Congress party an i thim hna kha Shashi Tharoor le a pian pa tu Congress president a ṭuanmi pa khi Shashi Tharoor hna cu vawleicung level in expert bak si. A smart tuk khi tluk mi smart an neihmi tu khi thim loin putar pa tu cu an thim deuh ṭhiam cu. Khakha an political culture rak si an sining kha rak si ve. Le kha ca khan anmah le an rak i thawh kehpimi an thlah khawh ve lomi thil khi tam tuk te ka um ve lai. Cun Middle East ram pawl khi mula pawl khi zoh hmanh law an hruaitu pawl khi mino an um lo khi hoi. Mula lawng tel le pawng phon putar i kha bantuk pipi kha um, anmah le an sining hoih in an ṭhancho ning level te khan an rak ton cio mi kha rak si. Le kha ca khan atu Laimi tampi uh, kan level nih a phanh ve rih lomi thil zong kha tampi kha si ve men ko lai. Cun sangpi a rak lonh cangmi zong kha an rak um ve men ko lai. E kha kha uh, mi zapi nih an rak ton ciomi si ko ti kha kei ka hmuh ning si. Siseh kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Siseh mati si cun zeimalo ah vun pe ta lo ko seh na chapter 2 kha kan i philh ter sual la. Siseh kan i lawm. A ngai tu uh, lo sual la. Si cun uh, ka lawm tuk. Cun a hlei cen kan kan far le pahnih nan cung zong ah ka lawm tuk. Uh, nan aw hla nan sakmi kha cu ka rak ngaih lengmang. I ka hin uh, nan mui te zoom zong in kan hmuh khawh hna caah ka lawm tuk ti te kha ka vun chim duh ta. I chapter 2 ka vun peh dal hnihnak ka vun pehnak ding ah khan uh, tawi te lawng ka vun chim cang lai i dal thumnak tu kha a biapi deuh rua tiah ka ruah caah dal hnihnak i chim kai timh bik cemmi cu ramthar kan siamnak hnga ca dingah rian kan ṭuan lio a si i hi ramthar ca dingah tuchun ah phaisa kan thawhmi cun a hleice in atu ral uh, hi ralhrang kan donak hnga ca dingah ramleng i ummi hi a tam u cu phaisa thawhmi kha a hleice in America ummi hi nan tam bik rua tiah ka ruah. I cun Australia zong hi tampi an thawh, Europe lei zong an rak thawh cio. Nan ti khawh tawk i phaisa kan rak thawhmi hi um, sipuai holh cun investment investment kan tuahmi si. Zei zeidah invest cu kan tuah ti si ahcun ram ṭhalo kha ram ṭha i ai thlennak hnga ca dingah investment kan tuahmi si ti kha kan i philh lo dingah mah te kha chim ka duh. Investment a um tuning cu uh, ka hin ram thar uh, ram ṭha kan phanh ka cio ah vending machine khi ka rak uar tuk i te ruang ti ahcun kha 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 zawn ah khan kan duh khi din ding um si ahcun din ding ei ding kha box pi chung a um i phaisa tlang te kan sawh i kan duhmi te kan hmeh tikah a rak tla khate kha kan din i kan ei i kai lunghmuih tuk ka rak uar tuk ah vending machine hi Laitlang ah khin i ṭhia seh law ti kha zeitluk in dak kan hei hlut hnga cun dawr ah kan vun kal i Laitlang kan rak um lio ah khan arti pum khat te kha chungkhar ah minung pali panga hna kan i cheu. Kha bantuk i a ṭhangmi kan si tikah uh, ram ṭha ka vun phanh tikah KFC dawr ah an ka luhpi. KFC kha arsa kha khat tlak an vun kan pek. Sa bak mah ti ei ding cu ka rak ruat kho lo. Ah ka ti lai lei ka chung khat kha ka siaherh tuk hna. Ei ve hna sehlaw zeitluk in dak an i nuamh hnga timi lungput khi ka rak nei. Ka hi chim duhmi cu zeidah si ti ahcun atu i investment kan tuahmi hi hika zawn in na umnak America le ka umnak Australia le Europe ram ṭha an tuanbia zoh tikah an pu an pa hna nih sacrifice an rak tuahmi investment an rak tuahmi an nunnak thap in an caan thap in an phaisa thap in rian an rak ṭuanmi a theipar a si ti kha kanmah Laimi zong nih a theipar kan zun ve timi kha kan i philh lo dingah mah te kha investment kan tuahmi si ti kha philh hna hlah usih. Cun hi investment cu vending machine bantukin phaisa kong te thlak he a rak tla colhmi si lo. Anih cu thlaici kan tuhmi si caah a kheu te dingmi khi si. Zeidah a kheuh lai ti si ahcun hi ralhrang hi kan tei lai i kan tei in ram ṭha kan siam tikah kan fanau hna nih atu i tlanglawng ṭha pipi nan i citmi, motor ṭha pipi nan i citmi, kan ram i pingyai system vialte remhnak ding, cun kan ram i healthcare ngandamnak lei vialte remhnak ding, sersiamnak ding caah atu hin a thlaici te kan tuhmi si. I thlaici a kheu te dingmi a theipar tu khi kan fale nih an rak zun te lai i atu kanmah nih kan tuhmi si caah phaisa na thawhmi Aziah cutin khatin pei a si cu ti leikap ruat loin zungzal caah kan ram ca investment ka tuah timi lungput he phaisa kan thawh a si ah ruahnak kan chim a si ah uh, thazaang kan chuah a si ah cu lungput he cun tuah hna usih ti kha cun hi dothlennak ah hin uh, a cheukhat cu phaisa thawh a tam tuk kan ti caan zong um ko men ko lai. A zai pah ve ko u, zai ko a poi lo. Asinain a biapimi cu na thawhmi kha a rak biapi tuk. Na sian sasai lo zongah dothlennak ahcun santlai thiam. Fangkhat te zong santlai tuk. Zei ruangah zohhmanh u law kannih Thantlang hna cu kan khuam ti lo. E kum zeizat chung dah khualopi khin kan um la. Ralzaam an um dih. Cu tikah khika i a ummi harsami khi dollar fangkhat te khi santlai tuk. Chungkhar chungkhar pahra khi dakaw dollar fangkhat te nikhat te an nun cu. Kha ca khan an ei ding kong ah siseh, hi ral kan dohnak hnga ca ding ah kan thawhmi investment kan tuahmi vialte hi kanmah ca i thluachuah a chuak te dingmi lawng si loin kan techin fapar ca i a chuak dingmi ramthar kan kan siamnak hnga ca ding i a ṭhami foundation i kan siam dingmi ramthar ca ding i kan thawhmi a si caah uh, ahohmanh thachia lo tein uh, hi kan ti khawh tawk kan i telmi tu hi i lawm ve hna usih. kan ṭawhlanyi caah kan i tel khawhmi tu hi kanmah le kanmah kha i uar hna usih. Nai kan hnung hrawnghrang i annih khua nih ting cu zat an rak chuahpi, annih khua nih ting cu zat an rak chuahpi timi kha Laimi tuanbia kha bantuk khan phaisa kan thawh a um bal lo. A voi khatnak si. Kha vialte kan thawhmi vialte kha nan rak thawhmi vialte kha a theipar a tlai caan a phan te lai. Cu a theipar a tlai dingmi cu kan ram ramthar kan siam dingmi ah hin a si te lai. A foundation investment a chiami kan si ti kha uh, uh, a dal hnihnak ah chim ka duhmi si. A dal hnihnak cu mah vial khan ka donghter lai i dal thumnak tu ah tawi tein ka chap ṭhan te lai. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Zei kan ti lai. Uh, na rak se na rak luh kai ka chimmi bak ah khan kan tla. Kum khat kum hnih deng ah live kan thlah ko na tiin atu bantukin kan sawmmi tete hna nih nan chimmi khi aa khat bal lomi lawngte si dang tete lawngte si kan ti. Mah caan keimah le Lalpi pa kan si ka team kan si ah khin zei kan ti lai ai bantuk live kan tuah khi thazaang thar kan i la peng. Zei kan ti lai Mirang holh kan chim si boring lo kan ti lai cu te. A theihtlei tam tuk na kan chim kan ti lo ma hleice investment na timi kha mi thazaang pe ngaingai. A cheukhat cun kan thawhmi kha sung dih cikcek hna na ruah i vun thawh ṭhan ding thazaang nei lo min han tampi i tuzan lei na vun chimmi ti kha ṭha tuk hringhran timi te kha vun chim ka duh. I ṭha i kha ṭha i kha interview kan tuah ta lai toi tein. Hlasak lawng kha hlasak lawng sawm i zeitin te hla fung khat fung hnih sak lo diam na kan ṭih mi kha pam tuk ca len hman mi kha te. Ṭha i ka vun in hal ka duh mi cu kan hnu lei kha Lawngtlai ah khan Lawngtlai lei nih safe Laiholh timi movement kan nei le makha an ka chimmi cu Lawngtlai hrawng hna hi Lai holh holhmi hi an tam lo tuk cang. A dawr te hna khi tam deuh cu Mizo holh an holh ngai ti bantuk ka si. Ka bantuk ka si nanmah Sangau khua hin ta ta chun nak ah ti Lai holh cu nan va thiam pah ko lai na tiin Sangau chungah hin ta Mizo holh hi ma popular deuh Lai holh timi te kan hal ta tu lai. Nangmah na theih Oh, si ya Sangau hi Lai holh khi kan hmang deuh. Mizo holh khi cu tlawmpal te lawng nih an holh. Khi zong khi Lai holh ve deuh ṭhimṭhem an hmang ve ko. A hmangmi khi cu atu Sangau bazar kan kainak cem khi ka hrawnghrang te khi Mizo holh an hmang. Alo cu Lai holh khan an ban thiam pah di ko tu ko. Oh, thiam di. Lai me ka si cu. Thiam tuk ko. No. Ma ti kha si Lawngtlai lei Lawngtlai Lawngtlai lei kan far le kha vui khat te hi kan rak thu Lawngtlai lei kha i Sangau lei hi chan van thu bal lo nang mai na voi khan nak Hakha Rungtlang le Sangau voi khan nak Phongpi tlang le Rungtlang ne ton nak se tu zan te kan te la te boi tuan bia hna rak um rua ka tia hlan liam khan an thei bal ma thei bal lo dik Phongpi tlang le Ciriang tlang hei ti bantuk Ciriang tlang. Oh ti thon-tu tuanbia an rak nei bal le tu cu kan nih Rungtlang la bang cu tuanbia tampi nei ve mi se. Tuanbia ceih zan si lo ti kan zan dang kan ceih than te hna kan lawm tuk ti mi kha chim ka duh i. Tunai kha si thai kha hla phung kha lawng na sak na sak rit ko. Phung hnih ma. Phung hnih. Phung hnih na sak phung hnih ta rit ko. Oh. Siseh atu cu thai na hla kha kan van ngai ta la phung khat ten te. Siseh kan lawm. Siseh a ka lawm tuk ve. Ka ṭih ti lai lo timi hla si lai. A thubik ni mui na horkuang chung le harnak tilian zong tan ko hmanh ning ka ṭih lai lo ka zam lai lo Jesuh ka pawng um fiang tein ka hngalh caah Thinphannak le launak vialte Jesuh hmaiah cun an thiam dih hna lai. Lungdei hnangamnak tu in kan khat lai. Teitu sinak nun hrawm in kan leng lai. Bawipa cu ka caah. ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nung cu a kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Kan nunnak lamthluan ah zawtfahnak le thihnak zong hi kan tong ko hna lai. Hrial awk ṭha lo kan ton hrim lai. Vawlei nih chuahpimi harnak an si ee. Vawlei nih hin harnak an pek lai. Hmanhseh Jesuh nih ka tei cang a ti. Kan teinak kan Bawi Jesuh hmai ah cun sual ṭhawnnak vialte zong an lo dih lai. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kumpi caah na ṭhiangṭhunh le dangmo nih ka hna a ngamter. Sunghnak kan tonmi le ṭahnak hna nih Bawipa bochan zia a kan thiamter. Amah dawtnak le zaangfahnak thuk deuh in kan hngalh khawhnak ca tu an rak si. Amah bochan sia thiamtu cu Bawipa nih cun a bawmh zungzal tawn hna. Sifak le nautami hna zong khi aa tung meri cawi sangtu a si. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kumpi caah na ṭhiangṭhunh le dangvo nih ka hna a ngamter. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu kulh caah him tein a kilven caah Bawipa ka lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kongpi caah na ṭhiangṭhunh le tampo nih ka hna a ngamter. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kongpi caah na ṭhiangṭhunh le tampo nih ka hna a ngamter. Ka lawm tuk. Kan lawm taktak si kan lawm tuk hringhran tha tuk hringhran te. Siseh i tunai kha bia kan halmi kha pakhat talawng kan hal rih i pahnih te kan hal ta rih le thai kha te. Hello hello siseh. Ngai tu zong hin se zeng in tilai nangmah hmu ka kha thein van duh pah ngai e. Pakhatnak hal kan duhmi cu kanmah chak lei kan ti le cite kanmah kan ram lei hi na phan bal maw timi te kha khoika tiang na phak bal Hakha na na phan bal maw Thlantlang na na phan bal maw timi te ka vun hal ta. Oh, sihmanhseh ka phan ka phan ve Thantlang zong khin kum thum kan um. Oh. Uh, atu kan ram buai ruangah hin kan rak kir ṭhan bia ka si ve. Oh, seta seta. Oh. Hakha ta na phan ma Hakha Hakha ta na phan ma. Pathian thawngin kum tampi kum hnih thum ti khi Pathian rianṭuan ka vak ve i ken le kip Kawlram chung hai ti hrawng khi cu Pathian thawng ka ṭol dih ve ko kan lai Laitlang tete si zong ah khin. A si tak si tak kan nih pawl hi upa deuh kan si cang i kan ram kan chuah nak ka sau tuk le mah ca khan kan van thei hna lo si lai ti kan i lawm taktak si. Hal lo biachim ti pi ah ma khan nan lungthin hna a awṭom sala Mizoram sangau ah hin ka chuah ke nak tu sa ko na tein ka nu hi sialam si ve i ka pa hi sangau ka nu i pa hna le a nu le pa hna le pawl bang cu kanmah lei Burma lei ṭhiamṭhiam belhar in a rak ra ve mi an si. Laimi te kanmah nanmah ko kek te si ko mu. Sialam sialam tlangval le sialam nungak. Bak tong bak ngai te ka nau thong zong sialam rak si. Cun hi ka tunai rak kan zoh lengmang mi kha pui pui nu sialam timi kha avun kan zoh i ma kha a rak theih cia men lai tu kha tha tho ngai lai tu kha pui pui nu sialam kha dollar zakhat rak theh tuah hi sialam tlangval le sialam nungak ne tu zan rung tlang au na kan hman ne na um ti ma kan lom tuk mati vun chim lamang chu ke dong sialam bak ka si ve chu tu he si se kan lom tuk sialam khan sapi um ve mi ka si te mi de kha vun chim ka du i um se se tu zan chu ruah lo pin te hi ka nau thong kan som zan a thai he thai voi khat zeikatala caan hman he van tong kan lawm tuk timi kha van chim ka duh. Hmailei ah ka saduhthah ti cu ṭha in hin full timer kan bawm seh, cun Sui Sui nih khin full timer kan bawm law timi kha ka van duh ngaimi cu si. Ma ti sia cun ṭha i pakhat te kan hal rih lai zem lo. Atu lio i lai zeng te lai lai hlasak minthang pawl hi love song sami an tlawm tuk cang i nangmah hi te love song hla in na sa bal ve maw timi te khan kan chim kho lo ma? Mm, sisia ka lungfim hlan deuh vak te cun ka sa. Lai Idol thong hnih le hleili kum ah khan Lawngtlai an tuah balmi khan an thei hnga maw? Thei pa ko. Thong hnih le hlei Lai Idol eh hmasa cem hmasa cem mi te kha ka khan ka rak i tel ve i mah lio caan ah khan love song ka sa. Le a leng tu khin cun ka sa theng lo. Ka van nungak deuh tikah hin cun Bawipa nih a ka zaangfah ve i amah thangṭhatnak hla sa khin ka ti ve. Na kal te. Gospel. Keimah ka thinphang ngai mi te kan chim lama. Ka thinphang tuk mi cu Lai nu hlasak thiam gospel hlasak thiam thiam mui do do pawl he zei ti lai Pathian lei an i pek tuk nak hin zei kan ti lai RCM pastor nu bantuk hna van ei lo viar hna nan um lai ti te aw an cam peng la le mithin love song long te nan sa lai i zeng te lai hmai li hna zeng te lai van nei lo hna nan um lai ti bel te ka phang ngai hi aw. Oi mah bak tu si. Siseh siseh kan lo sinatin ram hla tha tham ko te. Ram hla tu lio cu kan ram nih a har na ton lio ta khan ram hla tha tha tu na kan sak tak lamang te cu te. Lo siseh. Kan lom. Okay, siseh tu cu tem lo kha nau thong pa thong kha sia thong kha Pu Van Hin ka vun som ve ta lai. Pu Van Hin he bihal a siar ve mi te na chim mi chung in siseh cun na chim rih lo mi chung in siseh te amah nih siar mi te biahalnak te siar mi halnak kha caan ka vun pe ta lai nangmah lei Pu Van. Siseh chairman caan na ka pek ve ka lawm. Ka hi nan vun hal dih hna i bia hal awk cu tipi theimi ka si lo i nan ṭhut nuamhnak te ah in telpi pi hna lengmang ka si ko caah herh ca ti an telpi ve lengmang men hna ka si. Nain hika an cung ṭha pa zong cu kan Lai phungthluk ah hmuhsung ton har ti si. Kan van i hmuh voikhatnak zong a si, khuaisen zong cu ka van in duh ve. Cun ka han ṭha i zong na si ah na aw ṭha tuk hringhran. A ra laimi caan ah full time in na kan telpi te ko lai nain a voikhatnak te i a si cahan lunglawmhnak vui hnih le vui thum te zong van chim pah ko usih law na aw zong a ṭha, na mui zong aa dawh ve ti kha lunglawmhnak a vun telh chih kan vun duh fawn. Cun ka khin sui zong a hmai a vun in lang lo nain a vun i langh ti si sui zong na cungah kan i lawm tuk hringhran. A ra laimi caan ah cun atu dothlennak ah phak piin nan aw le nan zai Pathian caah nan hmannak hmun a tampi ko nain Halkha CDF ca zong ah hman khawh piak nan kan zuam lai ti te zong kha Susui le Ṭha i nan cung zong ah nawlpat ka van in duh fawn hna. Cu vial cu lunglawmhnak a van si seh law Ka hin thawng thawng pa na siah ka hin biak biak pa na siah pa siang le cun ka hin a lian na siah tite hin lungsau tein kan vun ṭhut khawh ve lengmang mi hna ka lawm tuk ti zong kha kem le ka lunglawmnak vun langhter chih ka vun duh. Cun cung ṭapa nang va zong na chim cia mi cungah kan i lawm tuk hringhran. Na chimmi a ṭha tuk ngaih nuam lawng te a si i ngaitu vialte hna thinlung chungah rian a ṭuan tuk lai ti zong kha vun nolh chih ka duh fawn. Cun keimah nih biatawi te vun hal ka duh ve mi cu hika hin kan u le la kan hawikom nih hal mual in hal i cun hal lo zong in tampi nangmah lei in timhlamhnak na vun ngeihmi na vun kan chimphuan len cang nain atu ah keimah zong pakhat te ka vun in hal ve tuah lai i cucu zei dah si ka ti si ahcun atu ah hin atu Laitlang kanmah Kawlram dothlennak ah hin nanmah Australia lei hi zeidah nan lawh hnga nang hi ramdang na chuahnak hi a sau ngai cang rua tiah ka ruat na vun chimnak ah khan mu Halkha Laitlang na chuahtaknak hi a sau ngai cang rua tiah ka vun ruat nanmah Australia lei nan ṭhut dir ning Australia lei hi ka nau le ku le an um ve pathum pali pin um ve Halkha CDF ca kan Kawlram dothlennak ca zeitluk vial dah thazaang an chuah khawh cun zeitluk vial dah an chuah khawh lo timi he pehtlai in kannih zu-et hi ka zoh tik hna ah lu uzi kan tam ngai nain Halkha kan Kawlram dothlennak ah hin kan CDF ca hin zaanghlei a cawitu hi kan tlawm ngai rua tiah ka ruat i nun thap bakin miphun ca le kan Kawlram ca kanmah unau thisa tete nih nun thap bakin ral an vun doh tikah an pum an vun i pek tikah Halkha lei khuanu khuapa vialte bochan awk bochan tawnmi hna nih lo zung thlo kho ti lo cun zung rian zong ṭuan kho ti lo in CDM a tuah kho mi nih CDM an tuah dih cun CDM tuah awk ngei ngei lomi nih lo thlawh an ngol dih cuticun ṭam hal in bawmhchanh hau an vun ṭhut diar dih hna tikah dothlennak he pehtlai in CDF kan fanau le pawl nih nun thap i an kal an tlonlen tikah hin zei hi dah ei hna seh ti kha a pakhatnak bik ah ramdang ummi rianṭuan khomi hna Pathian thluachuah a dong lio cuahmah mi hna nih hin kan ruah cio hnga. Kan Chin ram chungah CDF kan fanau le hi nupa kut chuak zeihmanh um ti lo tikah zei khi dah ei ve ei hna seh tiah kan hei ruah cio hnga. Cun zei in dah dothlennak hi biatak tein tuah hna seh ti khi kan vision a si hnga ti kha question ka vun duh. Zei ruang ah dah si hnga? Lai miphun ramdang kan chuahnak hi a caan sau tuk rih lo i kuam i rak kalmi kan u le kan pa le pawl cu a sau zong sau pah nain hika Malaysia lei a rak a thawkmi hna cu kum 14 kum 15 lawng hi a sau bik a kan si ko hna tikah Laitlang lei hi kan phit awk zong a si rih rua lo tiah ka ruat i zei ruang ah dah hi tluk hin USA Halkha peng tahchunh bakin Halkha dawtnak le miphun dawtnak le Kawlram dawtnak hi kan thlau bak ko caah hin zei ruang ah dah si hnga hi te hi ma a liam cia caan a i khin lio in Kawl ralkap hi kan tei bak hna lai lo kan doh hna zongah a laka bak a si lai ti ruahnak ma ngeih hnga zei ruang dah investment an tuah ve cio hnga lo lungkhan an tuah khawh hnga lo ti te kha question vun si seh law tampi ka lawm. Eh, ah, cun lunglawmhnak tampi ka nei. Um, dothlennak ah hin hika Australia lei i cawlcangh ning hi kan Australia hin Chinland Club kha a active i cun hlan tein CNF ca ah khan rian khan rak ṭuan peng nihin ni tiang. Cun he tiah an ti khawh tawk nan cawlcang. Cun CDF Hakha zong kha CDF Hakha supporting Australia zong kha a dir ṭhiam i ka hin an ti khawh tawk in an caw an cawlcang ṭhiam. Cun a dang group tete zong kha tampi um. Thil pakhat ka ruahmi cu atu hi vawleicung pumpuluk in sipuai tlawmpal te thil man a vun kai thluahmah cun inn man te hna interest rate te hna a vun kai tikah kan income cio kha le tam tuk a vun kai fawn lo tikah innchungkhur khar i zohkhenhnak hi tlawmpal hna van kan hnawh ruangah hin tampi cu hi nih hin a kan phaisa thawhnak lei kap ah hin a kan khawn den deuh hlah maw ti hi pakhat te cu ruah chih lo awk a ṭha lomi si. Le um, ka hin home buyer inn a cawmi pawl a cheukhat pawl hna kha cu kum khat chungah an hmuhmi cun nuva rian an ṭuan kha bantuk tete an van ṭuan tik i interest rate kha tam tuk a van kai tikah khan an i ruah lo tuk ningin budget kha anmah chungkhar ca khan hman a hauhnak te kha khate nih khan tampi cu a hnursuan ṭheo hna lai dah tiah ruahnak ka nei. Cun a dang pakhat cu um, vei awareness kan i pek ning hi atu ah media a vun lar i tihin biachimnak platform mi tampi ca a vun i ong i a ngai lengmang mi nulepa tampi an um. Cun a ngai bak a ngai bel bak ve lomi hi an rak um ve. Le innchungkhar khar pakhat cio ah hin zeiti bantuk in dah hmual nei deuh in phaisa an thawh khawh lai tinak hnga ca ding ahcun media theng a si lo zong ah hika bantuk i local committee pawl nih information zeitin hlan pek hna i communicate zeitin hla pehtlaihnak an tuah hna timi cung zong ah khan tam tuk te ai hngat tiah ka ruah. Awareness kan i pek ning hi. I a hlan zong a hlan deuh lio zong ah khan CNF kan pa le pawl zong kha keimah zai khin ka hei zai ve tawn i ah political education nan kan pekmi a tlawm tuk ahcun phaisa thazaang zong a der lai i kan lung a fianmi a tlawm tuk ahcun thazaang kan chuah ning zong a der lai. Kha ca khan political education hi tampin kan pe u law nan chim bon lengmang chim si loin a thar deuh zong kha kan chim law nan rianṭuannak zong kha kan kan theihter lengmang u. Cun nan phaisa hman ning zong kha transparency um ve seh. Kha khan kan tha tho lai i phaisa thawh zong kha tam deuh zong chuak lai, a huam zong an huam deuh lai tiah khan ka rak chim lengmang ve. Le phaisa tam deuh kan thawh khawh nak ding ahcun khati bantuk khan local committee pawl le cun global committee nih khan strategy suai lengmang kha hau. Communicate kan i tuah ning, kan i pehtlaih ning, cun awareness kan i pek ning, cun rian kan ṭuannak ah accountability le transparency felfai tein kan ṭuannak report kan i pek ning khani khan mi tampi lungthawhnak le rianṭuan huamnak kha a pek tawn. Kha ca khan khaka lei kap kha local rianṭuantu pawl kha kan ni zoh zong kha a hau ve ti kha ka ruahmi pakhat um. Cun field lei kap in report pek kha a hmaan zong kha hau. Ṭha tein report an kan pek lengmang hau. E tahchunhnak ah atu an i kap an i kap thluahmah i Hakha nifatin te cutin khatin an i kap. Asinain kha ka lei i kan ralkap lei ummi nih zeitluk tiang khi dah mipi sinah thawng theihnak ramleng i donors phaisa petu hna sinah thawng theihternak an tuah i cun zeiti bantuk in dah an tuah timi zong kha a rak biapi tuk ve. Cun anmah zong nih a biapi tuk ve ṭhanmi pakhat cu an duh herhnak kha piang tein an chim lengmang hau. Kha ka lei kap khan cutin cuti bantuk cun a herh hika zawn ah hin kan ti piak u tiah mipi sin an chim lo hmanh ah hruaitu a hleice in committee hruaitu pawl sinah khan report ṭha te an pek pinah an nanmah nih khan anmah nanmah sinah khan ningzahnak tel lo tein i thlarhunnak um lo tein piang ko in ti khawh ding le khawh lo ding kha cu phundang chim bak hna seh law kha bantuk ah khan nanmah ca zongah fundraise tuah tikah khan lung a tho lai i tinhmi fiang te um ahcun phaisa kha tam deuh a chuak lai ti kha ruahnak ka nei. Mah kha kha ka chim khawh tawk seh law bia na vun ka halmi chung te ah khan. A chiu pan o na mute kha no no ti kha mun thlong ta. Na aw kha na phih thiam ah ceu pa. Mm. Ah, cu tha pa ka aw vun i phih cu sorry si. Ka lawm tuk hringhran ti kha vun chim ta ka duh in vun chim zong a tha tuk hringhran. Ah, i pehtlaihnak hi tha tein pakhat le pakhat pehtlaihnak kan ngei he bikmi si ko ti khan vun chim duh khawh tawk vun si ko i te. Ngaitu vialte zong vun i fiang dih ṭheo te ka ruat. Pa Siang nang man nih Siseh kan i lawm tuk kan i lawm taktak si. Na halmi zong kha vun tha. Cun an ram sinak zong siseh cun si educate mah ca khan a thong nang mah zan kan i sawm mi tha ngai. Hakha kan supporter pawl le educate ka tuah kho hna lo keimah nih chairman dirhmun in kan ti lai cu kan pu bawi si zong ah vice chairman nin kan der thom se lai dah ka ti. Asinain atu na kan chim bantuk khan hin in tiang CDF kha dir kho mi tampi nih a kan ṭanpi ko sinain mi tam deuh vun i fiannak cun educate more educate kan van herh ca khan tuzan na chimmi te kha van tha tuk kan mah ca lila si ngai ca lila si te Bible hmanh nan theih lo ci tan an zumh lai ti kha si ko ve kan i lawm taktak kan mah upa lei pawl zong hi zitin dah education kan mipi hna kan i pek hna lai timi kha a ciu pa le keimah zong kha meeting tuah a than phun pai kan hau ma kha siseh kan lawm tuk i a karlak tiah si zeikan tele bia vun pi kha caan ka vun zoh pa ko i thaizang fahnak ten hla fung kan te na kan sak piak kho lama siseh thai hi a fel tuk ka zoh ah mi fel ding si tu he. Ka fel tuk lo maw? An chim se thai hi ta le tua hla sak lan hin te ka vun chim ta lai. Thai hi zei malo se ang hak che ka pom ton mi se tu long kan thei. Ka fa Ye ka fa atu khen nai si ko kha. hnga maw hi Oh, thai hi upa bik mane se alai. Upa bik chang. Upa bik chang te. Thai sangau ka kala hin thai anu sin hai tlung ton mi ka si anu nen pakhat a po pakhat te a pom pa e. Apa nih ka tlaih chan ngai mi si timi te kha tuzan ah khan te mipi sinah hei chim lo zong ngah ko na te khan kum kha kal foi tuk em kha anu he ka to sangau khan inn zong kha ka tun nak ton rak si chom he sangau kong ka chim ka chim an ma inn rak tlung mi ka si kan thlau chan si sa tlap kha tin. Miphun dang sinah cun Zion hla thlum al kho lo timi hla ka van sa lai. Aw ka lung a leng hlan lio kong kha ka ruat tawn ning ni thli he ka ṭap ruangmang tawn Pathian mi hna he kan ram te ah Pathian thangṭhat kha ka lung nih a hlam. Babylon ti kam kan thu i kan ṭha miphun dang sin ah cun Zion hla a tlum al cuca kan sa lo kanmah ram te ah Zion hla kan sakter hram ko mu Bawipa. Babylon ti le rawl thaw bik cu an kan pek nain kan caah thlum an kho lo. Kanmah ram chuak ti le rawl te kha kan ngai tuk hringhran tiin kan ṭap. Babylon ti. sung ah kanmah lawng a kan chia lo. Babylon ti kan kan thu i kan ṭha miphun dang sin ah cun Zion hla a thlum al cuca kan sa lo kanmah ram te ah Zion hla kan sakter hram ko mu Bawipa. O Jerusalem a sunparnak ni a nai ko cang ṭap hrimhrim ti hlah u mu Pathian nih hna ram cungmi ṭhalo kut ah caan sau ah um kho bal lai lo. Babylon ti kan thu i kan ṭha miphun dang sin ah cun Zion hla a thlum al cuca kan sa lo kanmah ram te ah Zion hla kan sakter hram ko mu Bawipa cuca kan sa lo kanmah ram te ah Zion hla kan sakter hram ko mu Bawipa. Ala thiang Bawipa thluachuah kan pek piak seh. Ka lawm tuk. Um, Bawi kha chai kha comment na pe man rih lo adang ne kan pek dih cang zeitin na ruah zan khan nak o a hla o na theih nak se comment vun pe ta tuah. Eh. Ku siang tu hen in mah sin in comment pek ding hmanh hi ka siang i lo te a thi tiang ka pe lai ka ti na ka hloh bak sin. Se. Ha tuk tin si ko se. Ya. Tha chin lengmang lai. Atu hin cu zakhatnak si. Cun an thil hmanmi zong he an duh ning si deuh rih lo he. A kan zohtu mipi nih khan mah nak khan ṭha ṭhami a ra chin lengmang lai ti tu khan rak ruat ko hna seh ka lo. Siseh. Kan lo om tuk. Thai cu anu chim a ngaih lo cu anu anu sinah report pek hau ding si. Pu le anu le pawl bochan tlaih hau tu he. Siseh kan lawm. Mati si cun si chapter 3 lei kha kan van kal lai i. Ah hika hin pa thong kha ka vin sawm ṭhan lai te. Ah tu cu nangmah kha caan ka vin pek ṭhan lai. Kan lawm. Uh, siacun a donghnak uh, lunglawmhnak tampi ka nei. E tutiang lungsau tein a rak ngaitu mipi hna seh hika i uh, committee vialte nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Uh, Laitlang tanghra kan rak kai lio ah khan tuition kan rak kai hna i cu ahcun kan siapa nih uh, ca kan chimh pah khin knowledge a theihmi pawl uh, ca rak relmi pawl khi a rak kan chimmi cu a rak kan chimmi pakhat cu Japan ram kong a si. Le mah lio i rak kan chim ahcun Japan ram i Shinkansen timi tlanglawng kong si. Mah Shinkansen tlanglawng cu khua pakhat in khua pakhat karlak i an mongh ah hin uh, hrai chungah cawhnuk a khat bak nan chia i dor khat hmanh a tle lo timi kong kha a rak kan chimh. Ka tuak lengmang tikhan ka thluak nih phan kho lo. Tlanglawng cung i cawhnuk hrai a khat bak i chia i a tle lo timi cu ah, kan siapa he a porh deuh la tiah khan ka rak ti. A zumh kha kai harh tuk. Le amah cu a dih in na chimmi na zum maw tiah ka hal i ani chuak tuk. Uh, a zumh awk ka thei bak ve lo a ka ti. A zumh awk ka thei lo a ka ti. A se khati khan kan bia kan donghter i kum saupi a vun rauh hnu ah Japan ka va phan i ka phanh ah khan Osaka in Tokyo lei ah kal ding ka si. Mah khan vanlawng man ka zoh, tlanglawng man ka zoh i tamai thlau lo. Ka khuaruahhar tuk. Ziah mah cu vanlawng le tlanglawng cu aman ai thlau hnga lo ka ti. Khan tlanglawng in kal phot ning ka ti. Tlanglawng ticket cu ka cawk. Le Shinkansen cu rak si. Eh Shinkansen si van ṭhat tiah a cungah cun ka van ṭhu i kha khan a luan ciami kum kua kum hra liopi kan siapa nih a rak kan chimhmi kha ka thinlung chungah a rak lut colh i kha bak khan Shinkansen cungah cun ka ṭhu i khuat pakhat ka lak i kha khan ti kha a khat bak in ka ka ṭhemh ka kam ah ka chiah i Osaka in Tokyo tiang kha nazi pathum le cheu Shinkansen kan rau. Mah chung cu ti dor khat hmanh a tle taktak lo. Atu in nan zum sasai lo kho men, asinain ka hin uh, ram ṭha i phan cangmi nih cun nan zumh khawh ko la. Shinkansen tlanglawng a ṭhat ning le a ran tuk ning le a speed hmanh kha nazi pakhat ah kilometer 258 bak phan cu ka palh khawh men a number kha cu tluk i a speed ṭhami atu ka hin nazi pakhat ah 60 hnung i motor kan mawngh hmanh an a rang tuk cu mu i a number kha ka palh sual ahcun rak ngai thiam law Cu tluk i a cakmi speed i a kalmi a tlet khawh lomi nih khan ka khua a ka ruahtermi cu Laitlang hi zeitindah kan sersiam ve lai? Kha bantuk emem kan va ti khawh lo hmanh ah zeitluk in dah an fimthiamnak le an thil ṭha le an ram i an system a ṭhami le kha vialte kha Laitlang ah kan luhpi lai i hi bantuk in zeitindah kan siam lai ti kha ka hin a lut colh. Tokyo Station ka phan i Tokyo Station kha tlanglawng khi vulei cung ah dot hnih, vulei tang ah dot li, mah bak kha tikhan sapuai kha te bak khan um ṭhan. Le Hakha, Thantlang, Falam, Tidim mah bantuk khan sapuai ser khi cu a va hau theng men lai lo. Asinain an ram i system ṭha le an ram an rak ṭhattermi, an rak sersiam ning vialte kha atu ramthar kan siam tikah hin kan hman te dingmi thilri si ti kha kei cu kai ruah chih zungzal mi si. Minung hi kanmah le sining cio in i dawh ning kan nei. Kan Laitlang zong hi ai dawh tuk amah le a sining tein a si lo ning pin kan va ṭamh moih lai lo i a sining tein ai tlak ning tein inn lo zong dawh tein lam zong ṭha tein kan design lai kan sak lai kan sersiam lai ti kha i ramdang ka phanh paoh ah ka mitthlam i a lo kho lomi cu Laitlang hi hinak ṭha deuh in zeitin dah kan sak lai an lam hi zeitin dah an tuah ti tiang khi ka kei cu ka thinlung chung i a tlau kho lomi si i Atu ah hi dothlennak a dih in kan ram cu ram kip i Germany ummi Laimi tampi an um, Japan ah Laimi tampi an um, America ah a thongthong in thong 60 70 pi nan um, Australia thong 15 thong 16 um, kan fale tampi engineer zong an um. Cun kha vialte hna nih kan ram a ṭhat tik i contribute kan tuah i kan ram i kan sak ṭhan te dih a si ahcun Kha vialte khi chetani tampi a rak i cawhmi meh bantuk meh thaw taktak dingmi khi si la. I kha ca khan kan khua kan ram a ṭhat te ning ding khi kei cu ka mitthlam ah khan uh, ka suai i cu ca ding ah cun tuchun i ral kan domi hi si ti kha kei cu ka thinlung ah ka ka ka, ka mitthlam ka suaiter buin uh, hi dothlennak ah hin kan chungkhar in kan ti khawh tawk in kan ṭan ve mi si. E Atu ah ramtang i ummi kan naule hna an si zongah cu bantuk sersiam ṭhannak hnga ca ding cunak ṭha deuh hmanh in kan sersiam ṭhannak ding le uknak zalonnak a ṭhatnak ding vialte ca ding i rian a ṭuanmi nan si caah hi kan dothlennak hi a dih hlan lo tiang kan doṭi hna lai ti kha uh, ka hin a langhlat in nan sinah hin chim ka duhmi si. Le thil pakhat te atu te hin kan hman awk kanmah chung zongah hi ramtang i kan um ah siseh ramleng i kan um ah siseh kan hman awk cu Mirang pawl nih good governance i hruainak ṭha i ṭhithruainak ṭha tiah an timi hi thil pathum um. Pakhatnak ah accountability, roles and responsibility, ṭuanvo le mawhphurhnak. Kan tuahmi paoh ṭuanvo kan nei i cun mawhphurhnak zong kan nei. Cu hnuah nawl neitu hna kanmah cung i khati kan i ṭhithruainak ding i a kan ṭhihruaitu hna ding i kan thimmi hna kan chiahmi hna anmah he rianṭuanṭi thiam i kan i tinhmi cu amah ahodah nawl a nei deuh ti si loin kan ram ca i thil ṭha a chuahnak hnga ca ding i rian a ṭuanmi kan si caah khakha good governance practice kha atu te hin kan hman hau. A pathumnak ah decision making. Zei bantuk biakhiahnak kan siamnak hmun paoh ah biakhiahnak kan tuahmi ah seh kan rianṭuannak vialte transparency thlamlang tein a um zungzal awk a si. Mi pakhat nih amah nawl in amah nawl neihnak pin power abuse nawl neihnak kha ningcang lo hmang si loin ningcang tein midang ca i a ṭhat i amah ca zong a ṭhat i mipi ca i a ṭhami biakhiahnak a si kho dingmi caan bia kan khiah thiam zong kha a biapi lai. Cu thil pathum nih cun good governance i ṭhithruainak ṭhami kha a chuahter. Le kapkhat lei ah i ṭhithruainak a ṭha lomi cu lack of accountability mawh ṭuanvo laknak le mawhphurhnak a um lomi. Cun atu ah Kawl ralkap hi zei ruang ah dah an ṭhat lo? An tuahsernak vialte zeitik hmanh ṭuanvo an la bal lo. Atu Rohingya kong i an buainak zong hi an tuahser an tuahser le ṭuanvo lak an i tim lo cu. Mi pakhat nunnak, mi a thongthong nunnak hmanh ah cuti hmanh cun ummi an si. Cucu uk, uktu ṭhalo an sinak a hmelchunhnak zong cu si. Kha caah khan kanmah kha zei kan tuahnak paoh ah lack of accountability a um ahcun kan i ṭhithruainak hi a rawk zau lai. Cun thil kan tuahnak kha ṭha tein kanmah zong kha strategic ṭha tein kan i suaisam lai. Cun a hleice in kan i ralrin dingmi cu hruaitu deuh hna nih misuse of power. Nawlneihnak hmete nan liang cung i bo pakhat hnih te a um ruangah khan nan naule deuh kha namnehnak ah hmang loin nan naule ṭhithruai thiamnak tu kha bantuk ca tu ah khan nan hman thiam kha a biapi lai. Nawlneihnak kan liang cung i bo hmete kan i khinhmi cu greater responsibility a lianngan deuhmi mawhphurhnak pei an ka pek hei timi kha kan i theih hau. Atu ah Min Aung Hlaing hi a mawhphurhnak ai theih lomi si. A mawhphurhnak zeihmanh ai thei lo. A ralkap a thlah hna i an thi an loh zong zeihmanh poi lo. Amah rumnak lawng kha a ruatmi si. Amah zei a rum zong zohhmanh a company neihmi an van chim tikah 45 nak an tam deuh. Ram hruaitu pakhat i cu bantuk cu democracy ram hna ahcun ṭihnung tuk cang. An rian vialte chuahtak an dawk Democracy ram hna cun kha cozah i post te khan tlaih cu. Le kha ca khan kan hawile nanmah zong rian nan ṭuan tikah mawhphurhnak ṭuanvo khinh nan si a si ahcun nanmah le mawhphurhnak kha power an pekmi hna kha khi misuse ningcang lo hmang si loin nan nau le ca tu ah a ṭha deuhmi si khawhnak ding kha i zuam u ti kha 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 kan thinlung chungah um peng seh ti kha professional ralkap hna le professional taktak pawl hna i an rianṭuan ning, an ṭhutdir ning, an umtu ning, cun a hlawhtlingmi hna an rianṭuan ning, an um ṭhuttu ning si. Le a donghnak bik ah dothlennak tuahnak paoh ah atu chan thar ahcun kan chim a dong kho lomi cu Che Guevara si. Che Guevara kha a zei nih dah a zei nih dah a kan upatter cem ti si ahcun a tuahsernak si. A lungput, a tuahsernak, mipi cung i zawn a ruah ning, a ralkap hna cung i zawn a ruah ning si. Atu ah CNF kan pa le pawl rian an ṭuannak ah hin a philh in philh khawh hna lomi minung pathum an um. Pu Sang Hlun, Pu That Ci, Lieutenant Uk Lian Thang. An ralkap an dawt tuk hna. Cun ṭuanvo an tuahmi kip an lak. Cun an i biatak tuk fawn. Anmah cu an um ti lo natein zeitik hmanh ah an min chim kan dong hna lai lo. Kan upat peng ko hna lai. Zei ruangah an tuahsernak le an rianṭuannak le an i pumpek ning le ram an dawt ning le an rak i timh a donghnak ah aa thiang. Kan u aa thiang kha a professional taktak eidin hmanh khi a rak i sum tuk khi thil meh a thaw deuhmi tiang hmanh khi a nau le pawl tu kha ka nau nangmah tu nih ei ti tluk hmanh khin mi a rak kian mi si a pawṭam lio hmanh ah mah te cu an kan chimh lengmang le atu zongah ram kan miphun ca rian nan ṭuan cuahmah tikah nan rethei nan thaba nan ngaihchia nan lungrawk khuasik a harnak tampi nan tuar cuahmah lio a si ko natein nan lungput fek sehlaw mawhphurhnak good governance hi atu tein hman i zuam hna usih. Kan ram Pathian nih hi teinak a kan pek lai i kan ram a ṭhat tik zongah nanmah hi a kan ṭhihruaitu ding le kan in zulh dingmi hna nan si ti kha a donghnak ah chim ka duh i tuzan ah a kan ngaitu vialte si hna seh cun phaisa rak thawhtu nan dihlak cungah kan i lawm. Ka hin kan hawikom vialte hi dothlennak caah hin hmunkhat tein kan ṭangṭi zungzal hna lai ti kha a dih dongh tiang ṭangṭi hna usih ti kha ka chim khawh tawk sehlaw mah vial cun ka bia ka donghter. Nan dihlak cungah kai lawm tuk. Siseh kut bengh piak tau seh donghnak si ca te. Kan lawm taktak si kan lawm tuk hringhran thawng. Na chimmi a vun ṭha tuk cun tuzan zong kha se kan ralkap aa manhmi tete cang in ngai tawn e tu nai kha pahnih pathum cu kan vun hmuh hna e kan lawm taktak si i na chimmi te kha an rak ngaih lamang ding si an rak ngai lai an rak ngaih lo zong khan keimah atu nai te ka thinlung mai mi cu ka forward hna lai ka ti tuzan kan live ka ti specially atu bantuk na van chimmi kha kanmah kan ralkap tete zong cun battalion hu hei ti bantuk te BG ti bantuk kha dot dot ten an um ve hna i SBG te khan zeikin te lai tu na van chimmi te kha tha tuk i kan nau le zong na ṭhathnemnak ah hmang hram hna seh tu lio ah biapi tuk mi lawng te si cun mi le ma hram an ti tuzan i kan zabiak lian timi zong hin na vun chimmi kan u sang hlun le cousin te kha si cousin si timi te zong ka vun chim ka duh i zeikin te lai amah ca lila zong tha zong tampi si lai e a tu zong biatak tein CDF Hakha team ah kan bawm mi si Pu Zabiak Lian timi te zong ka vun chim ka duh kan i lawm tuk cun um tunai na vun chim ya ka pe para kei kha ka nau le kha cawnpiak ka thiam hna lo pakhat te ka cawnpiak mi hna cu ralkap pawl kha saram hmanh chizua le uico hmanh ke dawt an theih ka te nan kuttang min hun an dawt bak hna cun nan mah chim hau lo si an dawt hna lai zum on tlak lai ral dong nan tei lai ti hi a tawinak ka chimh tawn na he na vun chim mi ka te ralkap lamang cu ka bantuk kha na vun chim mi kha tha tuk tu nai a thiang e ralkap hna amah ei ok te man a hoi hna na ti mi na chim mi hrim hrim ka cu atu lio i CNA ralbawi zong na thei hna si ti ka duh cun CDF ralbawi zong na thei hna si ti ka duh te kan nau le pawl kan kutang mi kha ana kan neihnak pi alo in zei kan ti lai dawtnak then kal ahcun hi ralpi tu hi kan doh mi kan tei hrimhrim lai timi zong kha a fiang mi si kan lawm tuk timi kha chim ka duh cun ṭha i zong te tuzan ah kan i sawmnak na cohlan kan telpi ca kan lawm tuk timi kha chim ka duh kan mah atu Hakha CDF supporter kan te lai cu rungtla au thong hi o tha zong kan nei ve lo nua zong kan nei lo kan ro car tuk le mai lei zong khan ma kha na caan te na ngaih ko si i zei kan ti lai na kan bawmh khawh cun kan duh tukmi si timi te zong kha zapi te vun chim ka duh a kan zohtu hna zong te an tham seh i zei kan ti lai caan he kalmi kan si ca khan zei kan ti lai thai zong kha hla ka sakter ti lai lo tuzan kan ruahnak kha hi vial tin ka khar lai hlei khat sala minute pakhat te duh ca khan i Hmailei ah khan caan kan nei ṭhan te lam hna lai. Friday le Sunday ni hnih te lawng si. Hi kan nih hi ni hnih te lawng live kan rak tuah tawnmi si ca khan hika hin Pastor Thawng Lila kha hmailei zong khan caan ṭhan rak kan peknak ding tu in kan sawm cia. Hi kan donghnak te khan Pastor Thawng nih khan thla te kan thla camnak tin kan dongh thlacamnak tin donghnak na kan tuah piak lai i tu bantukin thlacam ding cu na theih chia ka si. Tutan dothlennak ah kan miphun pi Hakha minung vialte, Hakha peng vialte, Laimi vialte lungkhat thinkhat i kan i tel khawh nakhnga na kan campiak chih lai timi te zong kha vun chim ka duhmi si ka lawm. Hi na thlacam dih in kan live program kan khar hna lai. Okay. Siacun Pathian sin ah thla kan cam hna lai. A kan dawtu Bawipa, tuzaan caan ah na sinah bawmhnak hal in thla kan cam. Kan ram sining na hmuh. A dih donghnak ral kan donak a si i ramthar siam timhlamhnak ca dingah rian kan ṭuan cuahmah lio si. Hi rian hi nangmah nih na kan khinhmi a si tiah kan zumh. Bawipa, tuzaan caan ah bawmhnak kan hal. Kan herhmi a hleice in kan naule ramtang ah a um liomi hna caah thla kan cam. Bawipa, kuan le zen karlak ah an um. Ngaihchiatnak an ton caan um lai, lungretheihnak an ton caan um lai, a caan ah ei lo ding lo in an um caan um lai. Bawipa, an ca a langhlat in kan tuah khawhmi a tlawm tuk. Nangmah tu nih bawmchan hna, huppheng hna law kilveng hna. An nunnak hi a sunglawi tukmi a si. Ram le miphun caah rian an ṭuan. Bawipa, nangmah sinah bawmhnak kan hal. Minung pakhat te an thih hi kan caah a fak tuk. Cucaah cun huppheng hna law hi ral hi tuan tein kan tei khawh nakhnga kan bawm hram ko. Kan nau le vialte, kan u le vialte, an nunnak vialte na kut chungah kan ap. Bawipa ramleng ah ummi kan zate zong lungṭhawnnak, lungthawhnak kan pe law Bawipa hi dothlennak ah kan nau le lawng nih ṭuan si loin kanmah hrimhrim nih Kan dirpi hna, thazaang kan chuah a hau timi lungputnak he an lung chungah rianṭuan le lungthawhnak pe in humhim lamhruai hna. An rianṭuannak kawlhawlnak cu thluachuahnak pe hna. A kan ṭhihruaitu kan u le kan hawikom vialte an ca zong thla kan cam. Bawipa, lung a caan tampi pek in Hi dothlennak kan tei khawhnak hnga ca dingah an ruahnak, an thiamnak, an thazaang chuah in an ṭuan kawl, an ṭuannak vialte hi a sawsawh na siter lai lo i thluachuah na pek hrimhrim lai tiah kan zumh. Tuzaan kan i tonnak ah Bawipa tu bantukin caan kan hman khawhmi hi a sunglawi tuk. Hmailei zongah caan ṭha kan pe. A chim le a hal zia zong kan thiam lo. Kan lungput, kan khuaruahnak, kan i timhnak na kan theihpiak. Tlam a tlin khawhnak hnga ca dingah na kut chung kan ap. Hi bia vialte kan i ton ṭhan hlan tiang nangmah nih tlamtlinter law lam kan hruai ko tiah na sin ah chanh buin Khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pa le kan Pathian. Amen. Amen. Pu Siang. Um tari chu khat te se atu kha um tari ke ma puai ka vun tan ta la. A kan zohmi zong kha tam ngai nan tang rih 40 deng 50 deng. Tuzan hi ka hin pastor a thong hi a caan lawng si lo a bia lawng si lo i phaisa dollar 500 he tuzan a kan telpi timi te kha se ton a donghnak lei sko na te vun phuan ta ka duh ne lawm tak tak Pathian nih chuah pe chin ko hna seh te kut Amen. Man piak ta lai. Cun kan hnu lei zarh a si zong ah zarh no zarh a luan ciami zarh a si zong ah thlakhat zarh hnih every zarh hnih ti bantuk zarh khat ti bantuk tete khan phaisa nan rak thawhmi kha kan page ah khan rungtlang page ah khan update kan tuah lengmang ko timi te zong kha vun chim ka duh i cheukhat kha nan phaisa pekmi hna kan hrelh sualmi hna um ahcun chim khawh lengmang si timi te kha donghnak karlak te vun tan ka duhmi si ka lawm. Pu Bawi Chan na vun tan duhmi ma? Asilo mah tu na vun chimmi kha na vun philh sual dara tiah ka vun in ti remind ka vun in tuah hnik a si ka lawm. Kan lawm tu Pu Thawng kan lawm tuk. Siseh mati si cun a kan zohtu unau zapi tu tiang kan zoh za kan i lawm. Zarhpen ni ah kan zoh ṭhan te program ṭha tukmi kan nei timi te kha donghnak ah vun phuan ka duhmi si. Mangṭha u nan zapi in.